Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder disfrutar, para poder cantar, para poder alabar, pero más que todo, para poder escuchar la palabra de Dios. Es lo más importante, ¿no? Aquellos que están viniendo, ¿no? Están escuchando por Zoom y están viniendo, ¿no? Puedan venir y apresurarse. También el centro se está saturando un poco con movilidades, ya que es un día de carnaval, como dicen, ¿no? Pero es más importante hoy en día el poder alabar a Dios, para escuchar su palabra mediante el siervo, mediante la palabra de Dios, ¿no? Bueno, hoy vamos a entonar el himno número 46, por favor. Himno número 46. Maravilloso es el nombre de Jesús. Maravilloso es Jesús, maravilloso es Cristo el Señor, Rey poderoso y fiel, de todo es dueño Él. Maravilloso es Cristo el Señor, Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Realmente es una gran maravilla poder alabar su nombre. El estar aquí, el poder escuchar su palabra más que todo. Esa palabra que nos puede dar bendición y nos puede ayudar para toda la semana, para todo el mes, para todo el año, para toda nuestra vida. Realmente es una gracia el escuchar esa palabra directamente de los siervos, la cual nos transmite, ¿no? Porque es la palabra de Dios realmente. Vamos a entonar el himno número 94, por favor. Himno número 94. Tierra de Palestina. Tierra bendita y divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la lumbre que derramó su luz. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado, que en tu seno sagrado vivió el Salvador. Y en tus preciosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Por esa sangre es que nosotros somos salvos, ¿no? Porque esa sangre ha sido derramada en el Calvario, hasta la última gota, para hacernos a nosotros adoptivos con el Señor, ¿no? Por eso es que nosotros somos santos, justos y perfectos, realmente por su voluntad, por su gracia, porque Él ha entregado su cuerpo, su sangre y todo para que nosotros podamos ir nuevamente donde el Padre. Vamos a entonar el himno número 110, 110, por favor. Himno número 110, En la cruz. Herido triste a Jesús, mostréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. ¿Cuántos somos felices cuando escuchamos la palabra de Dios? Más que todo, dentro de nuestro corazón, en el espíritu, ¿no? En esta alabanza dice, ¿no? En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí, por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Realmente es una palabra que se cumple en nuestra vida, en nuestro corazón. Y esa felicidad eterna que solamente Él nos puede dar, mediante los ríos de agua viva, los cuales Él nos da para beber. Vamos a entonar el himno número 143, por favor. Himno número 143, Bellas palabras de vida. Oh, cántadmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está. Bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. son, qué bellas son, bellas palabras de vida, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Solo Dios nos puede dar esas palabras de vida. Solo Dios nos puede dar esas palabras para seguir adelante. Aunque la canción está un poco lenta, ¿no? Pero es muy, muy hermosa el contenido. Realmente puede darnos la gracia para poder seguir consumiendo de esas palabras de agua viva. El leer cada mañana al despertar la Biblia, el escuchar la palabra, el escuchar también la obra piadosa mediante los siervos, ¿no? Así, constantemente Dios nos permite el poder escuchar su palabra. Y más hoy, el venir aquí a la iglesia para escuchar directamente del siervo, ¿no? Vamos a entonar el himno número 144, por favor. Himno número 144. Gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas que allí puedo ver, y sobre todo al gran Redentor, el de los niños, el tierno pastor. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarnos mi sangre vertí. Con alegría yo cantaré Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús, pecador, le diré. Por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Realmente podemos alabar con alegría, ¿no? Porque Él lo ha hecho todo por nosotros en la cruz. Gracias, hasta aquí, hermanos. Muy buenos días, hermanos. Hoy domingo, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto dominical. Y hallando la gracia, escuchar la palabra, a través de la palabra vamos a recibir la esperanza. Amén, hermanos. También quiero agradecer a los hermanos que están conectados en las redes sociales o en el Facebook o también Jerusalén Radio en Bolivia. Esta mañana, hermanos, antes de dar paso a los testimonios, voy a invitar al diácono Eduardo Fernández, quien va a orar por el culto dominical. Adelante, diácono. Después de la oración, voy a pedir a todos los hermanos, ¿no?, con un tiempo limitado, juntos poder glorificar y testificar. Amén. Adelante, diácono. Bueno, vamos a orar, ¿no? Padre Santo, bendito Dios Todopoderoso, una vez más usted nos permite reunirnos acá delante de usted, Señor mío. Porque de verdad, Señor, esta es tu voluntad, Señor, no es nuestra, Señor, no porque queremos o estamos acostumbrados, Señor. No, porque esa es su voluntad, Señor mío. Usted nos quiere hablar, Señor, nos quiere compartir su palabra, su corazón, Señor, para que nos vaya bien de aquí para adelante, Señor. Muchas veces, Señor, de verdad, Señor, nos apoyamos en nuestros pensamientos, aunque usted mismo nos dice: "Engañoso y perverso es el corazón. Maldito el hombre que confía en el hombre". De verdad, Señor. Pero usted muchas veces nos compartió estas palabras, pero aún así, Señor, aún así, siempre, Señor, la confianza en nosotros mismos sale, Señor. Por eso usted, Señor, cada vez nos quiere compartir su palabra, nos quiere hablar, Señor. Porque así nos dice, Señor: "La verdad os hará libres". Cierto, Señor, si no fuera su palabra de verdad, uno, Señor, aunque cometemos errores, Señor, pero a través de su palabra podemos darnos cuenta, Señor, que de verdad, sin su palabra, no sé qué sería de nosotros, Padre Santo. Por eso esta mañana, una vez más, usted, Señor, tiene esa misericordia que de verdad, Señor, solo usted tiene, Señor mío. Por eso le agradezco y le agradecemos todos, Señor, tanto sus siervos evangelistas como seminaristas y todo el pueblo, Señor, que a usted, solo a usted, Señor, en su palabra nos apoyamos, en su palabra tenemos esperanza, Señor mío. Por favor, ayúdenos siempre a cada uno, Señor. Ayúdenos, Señor, tanto en la casa como en el trabajo o en el negocio, Señor, así también con nuestros hijos, Señor, en la universidad, colegio, en la escuela, Señor. Solo usted nos puede apoyar, Señor, porque usted es nuestro Padre, Señor. Usted nos hizo, Señor, a su imagen y semejanza. Entonces solo usted tiene derecho de ayudarnos, bendito Dios. Así, Esta mañana se lo agradecemos por este momento, Señor. En el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, entre todos, ¿no?, los que estamos presentes, desea testificar. Adelante, hermano, pase. Buenos días nuevamente, hermanos, ¿no? De este tiempo me siento muy agradecido con Dios por tantas cosas que hace en mi vida, en mi familia, en cada uno de los seres que puedo ver, ¿no? ¿Podemos leer Hebreos 10:10, por favor? Hebreos 10:10, 14, Hebreos 10:14, perdón. Dice así la palabra, ¿no? Porque con una sola ofrenda hizo perfectos para siempre a los santificados. Esta palabra para mí es muy hermosa, realmente. Cada palabra que comparte el pastor, ¿no? Antes del campamento incluso del CLF que se realizó en junio, ¿no? Decíamos con mi esposa: "Vamos a viajar a Argentina", decíamos. Pero como estábamos en el trabajo, era muy difícil. Entonces dijimos, ¿no? "La próxima vez que se haga un campamento en la Argentina, ni bien escuchemos, vamos a viajar", hemos dicho. Viajamos así, hemos dicho, ¿no? Y hemos buscado así los, o sea, era el campamento mundial ya en Argentina. Y escuchamos que se iba a realizar, ¿no? Y el vuelo era como unos 500 dólares, un poco menos, porque era antes de enero, ¿no? Cuando hemos escuchado eso. Pero luego de eso ya mi esposa se indispuso, se puso un poco mal, así. Luego también un poco vimos dificultad, no sabíamos qué hacer. Mi hijito también tiene 2 años y medio, y por ahí corre, camina y molesta o llora. No sabíamos qué hacer. Llegando el día del campamento, estábamos peor todavía. Ya dijimos: "No, no vamos a viajar. Ya es algo difícil. No creo que podamos así". Pero mi corazón tenía mucho, ¿no? Para poder ir allá. Incluso me habían llamado como para ser maestro, así. Yo, maestro, pero si es voluntad, no sabía qué hacer, ¿no? Entonces a mi esposa le dije, ¿no? "¿Qué hacemos? ¿Viajamos, no viajamos?". "Yo me voy a quedar aquí", me decía mi esposa, "porque Daniel se va a incomodar y yo estoy un poco mal y tantas cosas". Y realmente ya decidí, ¿no? Viajar. Cuando justo el día para viajar, decíamos, ¿no? Preguntábamos: "¿Viajamos, no viajamos?". Estábamos en eso. Ya vio justo a una hermana, ¿no? Que es nueva y que viajó con su hijito y su hijita más. Y me dice ella, ¿no? Viéndole yo a ella, yo me animé de repente, así, justo el día que teníamos que viajar, así. Aunque yo ya había comprado unos días atrás y ya estaba todo organizado, todo, saben cómo organizan en la iglesia, ¿no? Pero justo ese día ya viajamos, porque además aquí igual me va a dar así, voy a estar un poco mal, voy a estar sola y tantas cosas, me decía. Pero entonces viajemos, ¿no? Cuando hemos viajado, así, también era mi preocupación, no se pondrá peor, o estará mal, no sé, tantas cosas en mi ser, ¿no? De joven, yo decía, cuando era niño todavía, yo decía: "Cuando crezca voy a tener 12 hijos", porque mi abuela había tenido de mi papá, ¿no? 12 hijos. Una vecina también, 12 hijos. "Ah, yo voy a jugar, voy a ser feliz con mis 12 hijos. Voy a jugar fútbol, voy a hacer esto, voy a hacer el otro". Pero así yo veía, mientras pasaba el tiempo, cada vez una situación muy difícil. Pero decía: "No, voy a tener mis 12 hijos, voy a tener mis tres profesiones, voy a tener mis tres casas, mis tres autos", todo con esperanza, como decir. Pero como niño. Pero luego de eso vi: "Ah, voy a tener solamente seis, dos profesiones, dos casas, dos hijos", y así iba bajando y mermando, ¿no? "Voy a tener tres, voy a tener uno". Y luego decía a mis 30, 24, bueno, Si Dios permite, voy a encontrar a alguien con quien me case, ¿no? Ya mis esperanzas totalmente bajas. ¿Por qué? Había pasado una situación muy difícil. No tenía profesión, no tenía trabajo y todavía estaba mal en la cabeza, ¿sí? Muchas situaciones. Realmente yo veo cómo Dios ha trabajado en mi vida por escuchar solamente su palabra. Al escuchar esa palabra que dice en Hebreos 10:10, dice, ¿no? En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre. Eso despertó en mi ser algo muy hermoso. Y luego dice, hizo, en el 14, como les decía, porque con una sola ofrenda hizo perfectos para siempre a los santificados, dice. A mí me hizo perfecto. Aunque el doctor me hubiera dicho, no, usted no puede tener hijos. Y si tiene hijos, los va a tratar mal, los va a hacer daño. Hasta incluso un análisis de si podía tener hijos o no, decía que no. Hoy en día estoy muy agradecido con Dios. Dios me ha permitido un hijo tan bello, tan hermoso, tiene 2 años y medio. Y con mi esposa también viajar hasta allá fue una gracia enorme. Al volver aquí, ya nos enteramos, ¿no? Otra vez, mi esposa está esperando. Ya son como 2 meses y medio. Y realmente Dios trabaja, Dios hace las cosas. Dios me permite esta familia, el poder avanzar mediante su palabra, porque Él así es, Él así trabaja. Cuando nuestras esperanzas están por lo más abajo o por debajo, en las aguas cuando están abajo, en ahí es donde Dios trabaja, ¿no? Realmente. Y solamente por gracia. Pero lo más importante es el haber recibido su palabra, que Él ha muerto en la cruz por mí, por mis pecados, haciéndome justo, santo y perfecto. Eso sería. Muchas gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. Tuvimos la visita de los dos siervos, ¿cierto? En Santa Cruz y La Paz. Hemos recibido mucha bendición. Y este tiempo es para glorificar. Adelante, diaconisa. Buenos días, hermanos. Gracias a Dios, yo también quiero agradecer por el tiempo tan precioso que nos está permitiendo con tanta gracia, también por el viaje que me ha permitido a Argentina y sobre todo por la obra de Dios. Yo sinceramente puedo reconocer, de verdad, si fuera solamente por mí, yo siempre soy rebelde, siempre pienso solamente en mí, pero viendo la voluntad de Dios puedo salir de mí misma. En esta ocasión, muchas veces, ¿no? En los campamentos, siempre yo sé tener la posibilidad de viajar. Económicamente para mí no sabe ser complicado, ¿no? No sabe ser problema. Y también por mi tiempo. Dios también me permitía el tiempo para viajar así. Pero en este tiempo yo experimentaba algo bien diferente para este campamento. Yo no quería gastar, ¿no? Porque no puedo gastar en este tiempo. Yo, mi esposo está sin trabajo y yo no, lo que ahora estoy generando, recién estoy empezando, no tengo dinero, así era, ¿no? Entonces no voy a ir. Además, recientemente me fui a Argentina el año pasado, ¿verdad? Al seminario de CLF, y era bien pesado el viaje, entonces, según mi voluntad, y yo me había dado cuenta, ¿no? Otras veces yo viajaba, creo que por mi voluntad, porque podía, ¿no? Porque nunca tuve problemas del dinero y demás. Pero ahora sí, ¿no? En mi corazón estaba, no voy a viajar. Pero a medida que se iba acercando el tiempo, también un día, por la palabra de Dios, me cambiaba mi corazón y me inscribía. Y así, pero no pagaba, ¿no? No, no tengo para pagar. Hasta el último día voy a esperar. Y pasaban los días y ya, no, no voy a ir, así, no, no, no voy a ir, definitivamente no voy. Pero escuchaba otra prédica, ay, no, creo que tengo que ir. Así, demasiado variaba mi corazón. Al final, un día, escuchando también una prédica por internet, ahí decía el siervo, ¿no? Ustedes piensan según su posibilidad, según lo que quieren. Ah, tienen tiempo, tienen dinero, entonces dispongo y voy. No piensan, nunca meditan en la voluntad de Dios, decía. Y yo ahí me acordé, ¿no? De verdad, yo muchas veces, muchas cosas avancé por la voluntad de Dios, sin preguntarme a mí misma, sino porque preguntándole a Dios, ¿no? Señor, ¿qué hago? ¿Qué corazón tú me permites ahora? Y ahí me hacía reflexionar, ¿no? Y me hacía dar cuenta, de verdad, yo este tiempo, ¿a quién estoy preguntando? a mí misma, ¿no? ¿Puedes? ¿Quieres? El viaje está bien así, pero ahora yo le decía: "Señor, si de verdad yo soy tu hija, tú me tienes que dirigir como un padre, ¿no? Dirige a su hija. Tú eres mi padre y aun yo no pueda o quiera o no, al final la voluntad es tuya, no mi voluntad. Mi voluntad no sirve, ¿no? Mi voluntad se equivoca, mi voluntad solamente me puede hacer fracasar". Entonces yo me arrepentía de mi corazón y le preguntaba a Dios, ¿no? ¿Cuál es la voluntad que Él quiere? Porque en ese tiempo también yo estaba con trabajo, ¿no? Entonces, un día, hablando así con un pastor, yo le decía: "Pastor, ¿qué hago?". Y le contaba, ¿no? "Ahora, ¿cómo puedo hacer? Porque me llamaron para maestra. Pero yo no quiero ir a ser maestra, yo quiero ir a ser CLF", así. Entonces, todo yo quería hacer según mi voluntad. Pero al final dije: "No, Señor, hasta eso es tu voluntad, que yo vaya al CLF o al campamento. Yo muchas veces he ido al campamento, ya no quiero, además ya no estoy joven para estar correteando con las jóvenes", ¿no? Entonces, pero al final yo decía: "Señor, de verdad que", y así mucho había variado mi corazón, pero esta palabra también me hacía establecer, ¿no? Una firmeza. En Primera de Juan, en el capítulo 2, versículo 17, dice, ¿no? "Y el mundo pasa y sus deseos, pero el que hace la voluntad de Dios permanece para siempre", dice. Y ahí podía darme cuenta, ¿no? Si yo, de verdad, por la única forma que he permanecido hasta ahora dentro de su evangelio, dentro de este mundo de la fe, fue por la voluntad de Dios. Y también así para mi vida, ¿no? Yo, ¿qué puedo esperar? ¿En quién puedo esperar? En mí misma, para nada, ¿no? Peor en nadie. Entonces, solamente esperando en la voluntad de Dios yo puedo aún tener la vida. Y de esa manera Dios me llevaba a Argentina y podía experimentar gran trabajo de Dios. Una joven en la flota, ¿no? Fue muy incómodo el viaje, fuimos por tramos. Yo ni siquiera quería pagar el pasaje de completo porque, no sé, había algo en mi corazón, ¿no? Que no, ahora vas a ir incómoda. Sí, entonces, por tramos es más económico, pero es bien incómodo. Pasando mucha dificultad, pero ahí conocí a una joven y justamente con un corazón como una tierra seca, ¿no? Con mucha dificultad, la joven que era de Argentina, ella es de Argentina, ¿no? Tiene algunos familiares, de sus abuelos creo que eran bolivianos, pero ella es allá de allá. Y justamente se sentó a mi lado y ella me decía que vivía a unos minutos de la iglesia, ¿pueden creer? Y yo le decía: "Ah, yo estoy en un campamento que es por ahí". Y ella contándome su situación, ella tenía un problema, ¿no? Muy grande de salud mental y también de su familia, muy, muy grande. Y detrás de ella mucha gente, ¿no? Porque ella recibe ayuda del gobierno y se reúnen muchos jóvenes como ella en esa ayuda que ella recibe, ¿no? Entonces allá ella me contaba y yo le veía su corazón, de verdad, una persona demasiado caída, ¿no? Con demasiado conflicto en su vida, de todo tipo. Y yo le dije, le compartí el evangelio y ella recibía como una persona que no había tomado agua en una semana. Con tanta necesidad recibía la palabra, escuchaba exactamente el evangelio de salvación. Y ella: "Vámonos al campamento, vámonos, pero no tengo dinero, solo esto tengo ahora", me decía. "No, yo tengo". Y justo era el dinero que me sobraba, ¿no? Para lo que yo no había gastado en todo lo que podía gastar. Entonces, de esa manera Dios me permitía allá. Allá también conocí otra mi alumna que también tenía, más o menos era de la edad de ella y también ese problema, pero ella ya estaba viviendo en la iglesia. Pero solamente estaba como recibiendo ayuda, ¿no? Ella no entendía el evangelio todavía. Pero un día compartimos las dos, con las dos, ¿no? Y las dos podían entender exactamente el evangelio. Era una alegría tan grande allá. Todo el tiempo Dios me hizo, ¿no? Compartir el evangelio. También mis alumnas eran seminaristas y evangelistas. Yo le decía al evangelista: "¿Cómo yo voy a compartir con ellas? Además, ellas están muy ocupadas en este tiempo, ¿no? Con cargos", pero me decía: "Vaya, búsquelas, aunque 5 minutos comparta con ellas. Muchas veces el corazón solo se carga de trabajo", me decía, "y solo hay trabajo en sus corazones". Y justamente, yo iba, hablaba con una encargada de limpieza que era seminarista, hablaba con un evangelista. Había peleas y todo ahí, ¿no? Yo decía: "Ah, en la iglesia de Argentina son todos espirituales, son todos, ¿cómo crece la iglesia? Bueno, entonces tienen un corazón diferente". Pero no era así, ¿no? Yo hablando con ellas, yo al final les preguntaba: "Entonces, ¿cómo crece la iglesia de Argentina, no? Compartiendo con ellas, y ellas me decían: "Ay, no, hay este problema y esto, y es así", siempre, ¿no? Unas con otras, pero lo que en ellas estaba bien establecido era la voluntad de Dios. Dios quiere, a través del siervo, Dios quiere que crezca la iglesia, Dios quiere que el evangelio se establezca en Argentina, que crezca en Argentina el evangelio, que las almas lleguen a los pies de Cristo. Dios quiere. Y solamente lo que nos une es las dificultades, decía, ¿no? Porque tiene mucha dificultad. Pasan mucha dificultad porque hay tanta cosa que hacer, tanto desafío para ellos, para la iglesia, tanto vivir por la fe, y ellos a través de esas dificultades, incluso en el campamento hubo, ¿no? Una dificultad también ahí con los vecinos, pero a través de eso ellos se podían unir. Entonces, eso es, ¿no? Ellos solamente escuchan y le creen al siervo, eso me decía. Nosotros le creemos al siervo. El siervo dice, Dios dice así, y ve lo que es negro, ve en blanco, y todos le creen, ¿no? Solamente ese es el secreto, decía. Porque problemas entre ellos siempre va a haber, ¿no? Nuestros corazones siempre hay dificultad, pero la palabra es la que se establece y la voluntad de Dios en las vidas. Así también yo podía experimentar, ¿no? Compartiendo, yendo y una palabra. Y justamente me decía: "Muchas gracias", ¿no? Hasta las evangelistas: "Gracias por acordarse de mi maestra", me decían. Yo, ¿cómo puedo ser maestra de las evangelistas? Me admiraba, ¿no? Pero veía que Dios me había llevado con un propósito. Con muchas personas Dios me permitió compartir el corazón, compartir a Dios, compartir el amor de Cristo, la misericordia de Cristo. Aún ellos no puedan entender en este tiempo el evangelio, no importa, ¿no? Dios tiene tiempo, Dios tiene los brazos abiertos para aquel que llega a sus pies con arrepentimiento. Entonces yo de esa manera podía compartir con cualquier persona, ¿no? Sin mirar, ah, está escuchando bien o ha ido a divertirse o a qué. Antes yo así miraba, ¿no? Pero ahora Dios me daba otro corazón. Y agradecía tanto por este tiempo. Y también hoy día tengo una alegría bien grande que quisiera compartir con ustedes. El año pasado yo recibí mi título de especialista, ¿no? Terapeuta familiar. Hice un curso largo y me entregaron este año ya, pero en Perú. Como no pude ir a recoger, entonces me mandaron, ¿no? A través de un evangelista hasta Colombia, y de Colombia con una hermana. Y estoy tan agradecida porque no es algo que yo esté en mi capacidad de poder hacer, pero sí o sí, yo sé que soy luz en esta tierra, soy sal en este mundo, y sí o sí las almas en mí van a ver a Cristo también. Aún ellos no quieran escuchar, no me busquen como hermana, como miembro de una iglesia, sino van a ver la luz de Cristo en mi vida, ¿no? Esa es mi esperanza, esa es mi fe. Y agradezco tanto porque también ahora una familia llegó, ¿no? Justamente una familia hoy día llegó. Y para mí es la prueba y la perfecta obra de Dios que quiere trabajar también, ¿no? Con mi vida a través del instrumento que me ha dado esta carrera. Eso quería compartir, hermanos. Muchas gracias por escuchar. Muchas gracias. Y corto tiempo, por favor. Adelante. Hermanos, hermanas, pastor, buenos días. Quiero compartir, ¿no? Sé que no hay tiempo, estamos de corto de tiempo. Quiero compartirles el testimonio que me ha dado Dios al viajar allá a Argentina. Aunque el viaje ha sido para mí duro, ir no tanto, salir, ¿no? De abajo, venir a la altura, ¿no? Pero estoy feliz porque he podido recibir la palabra para vivir, porque cuando necesitamos la palabra, cuando estamos en una situación y no hay palabra, se sufre, pero cuando hay palabra, ya no. Allá Dios me permitió ser maestra desde aquí, ¿no? Dios me permitió, ¿no? Yo podía mirar a Dios nada más para ser maestra. Negarme, ¿no? No hacer lo que yo quiero, sino hacer por la guía de la iglesia. Entonces, al llegar allá, me encontraba en una situación difícil porque mi mamá estaba delicada de salud. Yo quería que mi mamá me acompañe. Primera vez que mi mamá me decía: "Ya vamos". Pero mi mamá un día antes se ponía enferma y en allá estaba igual mal. Entonces, como que tenía mucha tristeza y un poco de peso para mí. Pero igual tampoco me afligía, solamente: "Ay, ¿qué voy a hacer?", así un poco preocupada, ¿no? Pese a eso, entonces, ya era ya momento de estar con nuestros alumnos, ¿no? Entonces, Resulta que yo había tenido solamente dos alumnas. Cuando voy, digo, "¿Cuántas?", porque todos van a llamar a sus alumnas. Yo, dos alumnas, y como que mi corazón entró un poco dos, no tanto dos, no, dos, ¿no? Voy a buscar. Yo estaba feliz, "Ah, solamente son dos, ¿no? No hay mucho que buscar, porque hay que buscar las alumnas". Luego viene una hermana y me dice, "Juntaremos, porque me dicen que tú tienes pocas alumnas y yo tengo pocas alumnas, hazte cargo de mis alumnas". Yo mirando mi situación decía, "Mi mamá está mal, ¿qué hago? Hay que verla, por lo menos atenderla, dejarla en un rincón y darle algo, ¿no? Con un refresco o agua, ¿no? Estar con ella o llevarla al baño". Y en mi corazón decía, "No, entonces mejor hazte cargo tú de mis alumnas", le dije, "¿no? Vos mejor hazte cargo y yo más voy a ser tu alumna y vamos a estar juntas", así sin pensar yo hablando, ¿no? Así nomás por hablar. Y luego pasan los días y como que yo le veía a la hermana con mis alumnas. Yo decía un poco, me entra como así de celo, ¿no? "Ay, mis alumnas". Y mi mamá ya estaba mejor también de ese día, ya mejor, la habían puesto, el pastor la había llevado a la enfermería, le habían hecho inyectar y todo. Mi mamá ya estaba mucho mejor de lo que estaba un día antes. Luego yo quería tener comunión con nuestro guía, porque teníamos nuestro guía nosotros, según los maestros de fe, gracia, ¿no? Entonces ya no me voy a apurar. Y resulta, voy a esto, ¿no? Tengo comunión yo con nuestro guía y le digo, "Evangelista, así he hecho yo", le dije. "Yo le he entregado a ella mis dos alumnas, porque ella me dijo que ella tiene tres y lo juntaremos", y así como que, pero, hermanas, ¿no? Como mi corazón es, ¿no? Yo decía, y justo ahí me habló el evangelista de los talentos. Y hay más testimonio, pero solamente esto les voy a compartir hoy. Los talentos, dice 25, lea, ay, no puedo ver, no sé si me lo pueden colocar. La verdad, estoy sin lentes. Pero ya, no puedo ver, no sé si me ayuda. No, no leo. Aquí está. El primer de un talento. Por lo cual tuve miedo y fui y escondí tu talento en la tierra. Aquí tienes lo que es tuyo. Esto me habló y mi corazón de verdad, ¿no? Se quebrantó mucho ese rato. Dije, "¿Cómo, no? Mi corazón está malo delante de Dios". Menospreciando, ¿no? Yo, un talento es uno, ¿cómo no? Lo daré, lo entregaré así. Y ahí me decía el evangelista, "¿Cómo, hermano? ¿Usted qué corazón tiene?", me dice. "Dios le ha dado a usted dos o un talento, pero a otros les habrá dado 10, a otros les habrá dado cinco, a otros les habrá dado más, pero a ti te dio dos. ¿Pero para qué? Para que tú, ¿cómo se dice? Transmitir el corazón de Dios. No te ha dado así, ¿por qué usted menosprecia un alma así?". Y ese rato tenía vergüenza y dolor en mi corazón. Ah, verdad, yo he vivido así, vivo así, una pena, ¿no? Ahí podía ver mi condición también, ¿no? Delante de Dios, cómo está mi grado. Ay, no, qué vergüenza, sentía vergüenza y tenía arrepentimiento, ¿no? De mi corazón. Luego ya mi corazón me dijo eso, ya luego con mi alumna, no había tiempo todavía, ¿no? De hacer, no le dejé, más bien tuve comunión y luego con mi alumna podía abrir mi corazón. Me decía, "Esa alma usted menosprecia, esa alma puede ser gran sierva de Cristo, puede anunciar el evangelio, muchas almas pueden salir de ella, y usted menosprecia, a usted le ha entregado esa alma, no le ha entregado a la hermana, a usted le dio esa alma". Y verdad, ¿no? Y después de eso mi corazón cambió, fui a buscar a la otra alumna, luego apareció, porque dos alumnas, una se fue, las dos tenían sus bebés, igual como yo tengo mi nietita de 3 años, igual ellas, de la misma edad sus hijitas. Y luego ya podía abrir mi corazón, contarles, ¿no? Cómo Dios ha trabajado, cómo vivo también, cómo Dios durante tantos años, ¿no? Me ha sacado de mi pensamiento también, por qué viene esta situación, podía compartir con ella, ¿no? Y con la otra hermana también, y así, ¿no? Y ella también me abría más su corazón, cómo vivía y todo eso. Entonces, podíamos compartir el corazón de Dios y también ver, ¿no? Cómo nosotros, en qué condición, o al menos yo, en qué condición me encontraba. Solo eso quería compartirles, hermanas. Gracias. Sí, muchas gracias. Realmente el tiempo del testimonio es un tiempo muy precioso para nosotros, porque podemos manifestar cómo Dios está trabajando en nuestras vidas. Amén. Todos los miércoles hay oportunidad, a partir de las 7:30 de la mañana, de la noche inicia el culto, y los días domingos a partir de las 10 de la mañana. ¿Sí? Todo, inviten a los hermanos a llegar. Ahora vamos a presentar al coro Nueva Alegría. Nos van a interpretar dos himnos, el himno número 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 405, Volveremos a encontrarnos. Vamos a recibirlos con fuertes aplausos y juntos cantar con nuestros himnarios. Adelante, por favor. Sí, muchas gracias al coro. Ahora vamos a ver dos videos, hermanos. Esta semana hemos tenido, por la gracia de Dios, la visita del pastor Cho, ¿cierto? Hemos participado de seminarios y culto especial que hemos hecho el día domingo y diferentes actividades. Vamos a ver este video que es tan especial, el culto especial y el seminario bíblico. Adelante, por favor. Esta es la flauta de pan. Queremos que allá en Corea también pueda sonar este instrumento. 줄 알아요. Pero usted sabe qué paso es más hermoso para Dios? 첫 번째 가장 아름다운 발걸음은 바로 네 명의 문둥이가 항복하자 하고 아람진을 향해 가는 거예요. Si ese paso cuatro leprosos rindiéndonos y luego vayamos al campamento, ya la vida de ustedes, 패가 오고, llegando el fracaso, 고통이 오고, llegando sufrimientos, 절망이 왔는데, llegando desesperanza. 이제 내 인생도 망했습니다. Ah, mi vida también se fracasó. 하나님, 항복하겠습니다. Dios, quiero rendirme, Dios. 하나님, 저 좀 받아주세요. Dios, por favor, acépteme. Dios, ¿hasta cuándo con esta aflicción voy a vivir? Un hombre que rindiéndose, ¿verdad?, ante Dios, luego viene a Dios, esta persona se ve más hermoso. Amén. Amén. Cambia tu corazón. Cambia tu corazón. No. Liyt'apxañäni Génesis 7:1. Ay, audio. Tatit uxsiwa Noeru. Uka qhipatsti Diosax Noerux sarakïnwa, taqi jaqinak taypinsti suma, juma sapakiw naya munañaxaru sarnaqtaxa. Uka layku jichhax familiamampi arkar mantam q'uma animalanaka paqallqu pareja qachu urqu irpantarakim. Animalanakasti mä parejaraki qachu urqu irpantarakim, taqi kasta jamachnaka aka paqallqu urusti nayax mä jach'a jallu puriyani, ukatsti 40 urumpi, 40 arumampiw jallunakax aka uraqinsti taqi kunatix jakki ukanakaxa, kunatix akan utjki ukanakaxa q'al apanukxa. Q'uma animalanakxa, jan q'uma animalanakxa, payat pay jumax apantäta. Ukat, uka Noempix mantarakïnwa, panit panitwa uka arkaru. Uka paqallq uru ukhasti jalluwa purixarakïna. 600 maranïxa Noen ukaxa, 17 uka phaxsixa, ukawa taqikunawa t'aqasinirakatayna. Uka cataratanakasa, alaxpachatsa, taqpachaw ist'artarakitayna. Ukat jalluwa purxatani. 40 aruma, 40 uruwa jalluxa purirakïna. Uküruwa Noex mantawayäna wawapanakampi, uka Noé, Sem, Cam, Jafet, ukanaka, ukan warmipanakampachawa, jupanakaxa mantawayxarakïna arka manqharu. Taqpach animalanaka, kuna especiepasaya, domesticadospasaya, jan ukaxa, pampan jakiripasaya, taqpach uywanakpin jamach'inakacha, taqpach kunatix utjkänxa, ukax ajllitatxa mantawayarakïna. Payat payawa jupanakaxa mantarakïna. Kunatix akan jakañ utjkän ukanakawa mantarakïna. Qachu urquwa mantarakïna. Jupanakasti phuqharakïnwa kunti Tatituxa jupanakar luramiskäna uka. Ukat punk jist'antawayxän Tatituxa. Ukat jallux walpin purïna. Ukat wal jilantawayxarakïna. Walpin umax jilarasin phuqharxäna. Ukat arka ukaxa sartawayxarakïnwa. Uka taqpach qullunakachi, kunatixa alaxpachat uka uraqin uñstkän ukanakasti q'alapi tapantatäxarakïna. 15 codos ukharakiwa umaxa makhatawayarakitayna. Kunatix janchin, kunatix unxtkän aka uraqinxa ukanakaxa q'alawa jiwarawayxarakïna, uywanakachi, kunanakachi kiraskän ukanakaxa, uka aserunakachi, kunanakatix animalanak utjkän ukanak q'alapiniwa, jaqinakasa khitinakatix jakañanïna, khitinakatixa nasapat aliento vida ukanïkan ukanakax q'alpachapiniwa jiwarawayxarakïna. Ukhamawa jaqit hasta uywakama jamach'inakachi, uka aserunakachi, taqpachanakapiniwa apanukutäxäna, jiwarayatäxäna. Ukxarusti jumax 150 urunakawa chhaqtayäna. Jiwasanakax ullarawaytanwa, 24nkamawa. Nayax camponpi nacirakiyätxa. Na ukat amtasisin, na uka mä películajama nax uñtaskaraktxa. Aka Bolivianxa, yaqhawanak na visitir sartkwa camponak tuqiruxa, wali iwalakkamakipï na jakkayät campoxan ukhama. Ukan utjiwa kuchinakasa, ovejanakasa, taqikunawa. Taqikunaxay utjixa, jan ukanich utjkixa. Walja animalanakaxay utjixa. Ukat nax uñjaskayät. Janipï uka camponakan utjkarakiti edificiosa, ni tintasa, uka Copacabana. Uka pollos Copacabana janirakiw ukan utjkitixa. Ukhamaxaya. Cafetería Alexander ukanaka janiw utjkitixa. Janipï uka campo tuqin utjkitixa. Aliq uraqikixaya, laq'a uraqikixaya. Uka na uk uñjasax uka jaqinaka jaki ukhanxa. Kunjams jupanaka ukhan jakaspa. Aka ciudad tuqin wali ukupata sarnaqtan taqini. Autonakas waljaraki, yacha hasta uksarak saruxay jaqix wali hasta nuktasixa, nixay sartañjamäkitixa. Campon kunjamas jani khitis utjkiti. Ukan awkinakkamaki jakxi. Jupanaka walipï trabajipxarakix, ukat uka uywanakach ukaki utjiwa. Nayax, nax nacirakiyätpï campo tuqin, ukan tataxax uka agriculturarakïnwa. Ukatwa nayax wawakayät ukax uksanpï jila wawaraktxa. Na campo tuqin uka animalanakampï nax jakawa, nan compañeronaka animalarakipï. Naya jisk'akayät ukhaxa. Uka tataxas mamaxas jupanakax uraq irnaqirirakiw sarapxäna. Nayax jilïrinakaxax ciudad, jupanakax ciudadankän, kunax camporupkirasiyät wawakayät ukhax. Nayax yanapañaxän tataxaru. Walpï jupanakax trabajipxarakïnxa. Tataxa nar khititan. Jumax wakanak awatiñam sa nar khitarakitan. Na jisk'akirakiyät. Ukat wakanaka wali mansukirakïna. Mä law ayt'atawa, uka pitamp, uka nasat p'iysutan ukar ñach'antatarakïnwa. Ukat mä wawasa jupax irparakisapän ukhamänwa. Na uka maysarupï irparakiriyätxa, uka uywaruxa. Kunawsatix uka invierno purinkän, uka wali thayarakïnpï. Uka invierno ukhapï mä waka wawachasirakïna. Mä jisk'a waka qallu. Wali thayanwa. Q'al taqikunaw luxuntarakïnxa, uka invierno Corea markan wal luxuntixa. Juk'amp thaya akatxa, La Paz markatxa. Aka La Paz markan thayarakixaya. Juk'ampi, juk'ampi thayawa. Uka temperatura aka, uka bajo cero ukha 10 grado, 20 grado, wali thayarakiwa. Uka kuntix uka mä nas jumax llamkt'asta ukax luxuntatarakipï nasaxa. Ukat na amtasirakta wawakayät ukhaxa. Nasa alwa sartaskasaxa, uka escuelar sarasa. Wawanaka tardekipinixay sartixa, nar mamaxa. Sartam ratuki, escuela qalltxiwa, ukat saram, ukat nax wal t'ijt'awayaskarakiyät. Ukar, uka quch'antatpachaw nax sararakiyäta. Uka q'añu. Jumax uñkatasimayas, pero jumax janiw q'añutawa sasaw sitana. Ukat nax jariqasiskarakiyäta. Janiw wañskitixa. Ukat mistus. Uka anqar mistusas thayarakixay. Kunatix juruyki ukax. Ajanux wañsutaraki uta. Ñak'utaxa juriw, kupi luqt'awayxarakixa. Jumanaka uka dibujo uñjaptati, kunatixa wawanakayatixa, kunanaka, kunjams transformasi, uka mä dibujiti. Uka ñakutap amsaraptixa, uka luxuntipi. Mukus chullunkt'ayarakiwa. Ukham apsuñawa. Uka campo tuqinxa. Ukatpi uka wakax wawacharakïna, tataxa apanïna. Ukat ukampi uka isk'a waka qallumpirakïna aykiyata. Anqa thayachixay. Uka waka qallumpina aykiyata. Jach'pachanpi ukat jupax wawaw sarakïna. Natas juk'amp jilarakïnpi. Jichha ukakina siskarakïn ukat, ukat nayat jach'pachanpi kuna asxarat'arakiyätwa. Paniniraki ikipxayata. Ukapi uka frazadamp tapxatasip ikipxayät compañeroxarakïnwa. Uka waka qalluxa. Jupaw ratuki jilsurakïnxa. Ukat kuchinipxaraktpi. Ukat isk'a kuchi qallunakapi nacirakïnxa. Uka wawanaka. Kuchi qallunaka. 10 kuchi qallurakipi na yuriskänxa. Ukaruwa yaqhipanakxa, uka isk'a kuchi qallunak apanirakïn tataxar. Uka isk'a kuchinaka, pero jay thuksixa, ukat jarirañaraki, ukat sumar suta jiwakimpi, ukat ukampi junturaki ikipxayat. Uka cuarto tuqin ikipxayat. Uka campo tuqin jani kunas utjkitix. Uka ciudadampix wali edificionaka, autonaka, waliraki jaqinaka akan, wal, aka lintininaka, ukhamaxay sarnaqapxix, maquillatanaka, warminaka, uka ñakutapanaka may thiqtapit ukhamaxaya. Ukham wali sumaxay sarapxixa. Uka chachanaka, ukham, uka aretinakam uchat, uka nasarus uchatarak ukhamaxay sarnaqapxixa. Suma uñnaqt'irjamaxaya. Wali kusaxaya. Campo tuqin janixay ukhamäkitixa, uka ancianonakakipi uksan sarnaqa. Isk'a wawitanakaki sarnaq, uka cochinonakama sarnaqaraki. Jupanaka sasa ukhamapi manq'asipxarakixa. Ukapim janipi manq'a utjchit inasa. Ukax mantipi mukux. Wawanaka manq'axay, uka mukup manq'asipxixaya, jupanakatak dulce. Jani kunas utjkaspa uka camponx kun ukhamaxaya, aka ciudad markax wali suma elegantjamaxaya. Uka pay uñjasaxa, uka ciudad markax wali hasta janiw, jan tiemponi jaqix sarnaqi. Jupanakax uka estresat ukhamaw sarnaqapxaraki, janipi chuymapanan kunas utjkitix. Uka campo tuqin jan kunanïpkisa jupanakaxa. Jupax uka cabrituchuk, jupanakax jiwayapx ukat waxt'asipx. Ukat nax wak jiwaya, ukat jumar waxt'am sas, sixaysixa. Ukat junt manq'askasa. Ukan sirviskas ukhama. Janiw jupanakar uñtas, janiw jupanaka maquillajinïkiti, jupanakax mä lupit nakhantatjam ukhamäpxixaya, negritjam ukhama. Jupanaka ignorantjama. Uka jupan utapanakas uka adobet luratakirakiwa. Uk uñjasaxa, uka económicamente janipi jupanakax waljanïkitix. Jupanakan chuymapapi wali jach'arakixa. Kunjamtix, kunjams jupanaka invitstu, kunjams churkstu uka. Ukpi, kuns jupasax sintiraksnax. Jani kunanïkisa, ukapi chuymapan wali iskaskarakix. Jupanaka kusisitaw sarnaqapxaraki. Jupanaka kuna isk'a pasay, kuna pasay, jupanaka ukanakampix wali kusisitawa sarnaqapxaraki. Aka ciudad markansti wali taqikuna utji. Uka pollus Copacabanas utji, uka pollo Cochabambas utji. Walja pizzanak, callenakan manq'a aljirinakas wali, autonakas sumanaka utji, isis wali sumaraki, taqikuna utji. Janipi ukat kusisit jakapkiti aka ciudad markan jaqinakaxa. Jupanakax juk'amp juk'ampi munarakixa, jani jupanakan tiempopax utjkiti. Na ukatpï camponpï nax nacirakiyätxa. Ukat na jiltasasa, nanakaxa, tataxas, mamaxasa, uka capital Seúl uksarupï sarxapxarakiyätxa. Ukat ukar purxasasti yaqha mundoxanpï. Ukat na escuelar sarkayät kun waljarakïnpï compañeroxanakax. Ukat universidad uksarus mantapxarakiyätxa. Uka Coreanxa. Bolivia jach'pachapï Corea markatxa. Qawqha jilapachas Corea markat Boliviaxa? 10 jilawa. Akan llätunk departamento utjixa. Mä departamentokipacha Corea markaxa. Aka Bolivia markax jach'apï Corea markatxa. Uka territorio Corea markanxa jisk'akiwa. 70%, ukaxa qullukamakiwa. Jani aka La Paz, akam qullunakani ukhama. Aka qulluni La Paz marka. Jupanaka, umanaka utachapxasma, uka qullunakar. Nana khayar walkchur, uka qullunakax jaquqtaspawa. Na akarun purinkayät La Paz markar ukax na uñjarakiyät, aka wali suma ciudad maravillosorakisa. Kunjamra uka qullunakan jakaspa jaqista sasa nax amuyayäta. Ikiskasin may jalaqtaspkam, kunjam janiw ukham ikiñ munkayarakiyäti. Jallupur ukat may uka jalaqtaspasti sasa. Ukar janiw nax 1 millón dólar churitpan janipini nax ukar jakirista sasa. Kunarsi naka nakxta uka, churapxit uka millón dólar nax jakxirista sasaw sarakiyäta. Uka, kunats uk parlpachätanxa. Coreatxay parlaskayätan mun uka qullunakatxay na maysaruxay sararaktxa, amuy yanapt'apxarakitätapï. Jani Tatitun arupa facilakitixa, arsuñaxa. Corea wali qullinakanirakiwa. Uka territorios jisk'akichaxa, uka 70%xa bosque, uka quqanaka janipï khuchhuñjamäkitixa, wali qullunaka, uk wal gobiernox protegirakipï uka naturaleza ukxa. Ukatpï uka montañan janiw ukarux, uka qullunakarux utachapkasmat sasap sarakixa. 30%kiwa, ukaruki jakapxasmax sarakiwa. Ukaru utachapxarakisma, ukan trabajapxarakisma, jumanaka agriculturapxarakisma. Ukhakiwa, ukax planorakipï. Ukaru jumanakaxa yapuchapxarakisma, ukat jumanaka ukat manq'apxarakisma. Ukatpï coreanonakaxa wali pobrepxänwa. Kunan ukhamarakïnpï waraxaxa. Uka capital Seúl ukan jakasasti 50 millón jaqipï jakraki. Akan qawqhasa, 13 millón. Uka Coreax jisk'itakiwa. Ukat, uka 30%kxay nanakax usañ puripxsta, ukanak jakapxamsa jichhaxay. Uka 30%. Qawqhas jakiri jaqinaka ukanxa, 50 millonaxaya. Jumanaka uk amuyapxasmati. Janiw jumanaka uk amuyapkasmati. Janiw amuyapkasmati. Jumanakax Corear sarapkatku janipï wali espacio utjkiti. Kuns jupanaka lurixa? Jupanaka amstarupï mistupxarakixa. Ukat edificionakax utjaraki 20, 30 pisonirakipxa. 120 pison ukhama pisonaka utjix aka Corea markanxa edificionakaxa. Ukat janipï amstaruk mistkarakiti, jan ukax uraq manqharuxa mantapxarakiwa. Ukhamarakipi maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta, ukhampis lurarataraki uraq manqharu. Amstaru manqharu ukham luratapi. Ukatpi aka La Pazan wali tráficoxa utjixa. Walja autonakawa. A ver, jumanakamayxwan ukuri mä jaqi autoni qawqhaspas. Waljaya uka tráficoxa. Kuns lurixa. Uka uraq manqhpi. Ukarupi, uka tren, uka autonakas uraq manqhpi sararakixa. Aka teleférico qawqha lineanisa? 10xay. 10 color ukaxaya. Ukhamarakipi Corea markan walja, uka telarañjam jallukhampi wal mayja coloranakarkipi uka tren ukax luratarakix. Ukat escuelanxa nax sarkasa walipi atipasiñapi utjarakinxa, kunawsati uka yaqhip yatiqirinakax qhiparan ukaxa, yaqhip jaqinakax jiwarayasirakinpi. Wali hasta atipasiñachixay, atipt'asiña, wawatpach atipt'asiña, wali atipt'asiñänwa. Jiwasax wal estudiañasa, wal sum lurañamaw sasa. Ukat nayax, na ukatpi wal sum estudiañ munarakiyät universidad mantasasa. Ukat Tatitu janipi nar churkituti ukham suma cerebro, janiw nax estudiañ munkayät. Ukat na uka secundariankayät ukaxa, uka tiempo secundariaxa, jupanakax universidadar mantañataki estudiasipkarakina. Na estudiarakiyätpi. Na kuns estudiayätxa. Na uka licencia conducción ukpi estudiaskayät. Amigonakax universidad, na uka auto apnaqañatakipi nax estudiaskayät, aka ch'uxñaxkatakiwa, wilaxakatakiwa, sas ukhama. Nax amuyayät. Janiw na sum estudikt sasa. Na negocio lurä ukat ukampi qullqi ganarakix sarakiyätwa. Ukat uka secundariat mistxasa janipi na universidad manta. Kunax uka licencia conducir uka uraq auto apnaqañ ukakpi nax apsurakiyätxa. Waljaxay utanaka, kan camionanaka. Kamsan uka, kamsatas uka megáfono. Uka, jupax ukatxay arnaqasixa. Akan manakarux, jupanaka ukat parlin, ¿no ve? Kunanakti apanipki ukax, verduranak uksa. Ukpi aljarakixa, ukatpi jaqinakax walja alarakixa. Jupax walpi qullq ganarakixa. Na, mejor universidadats ukaxa. Universidadarux pagañachi qullqix ukat. Na janiw ukar pagkirisan ukax, na antes qullq ganä sasa amuyayäta. Ukatpi uka licencia de conducir ukpi nax apsuskarakiyätxa. Ukat uka na licencia, uka nixarakiyätpi auto apnaqaña. Uka tataxa agricultorarakïnwa. Jupax janiw sum estudiarakïnti. Ukat jupax nukt'arakitänwa. Jumax nayjamat jakañ munta, uka nayjam uka alwañijama, agriculturjamat jumax jakañ munta. Sasaw nar sarakitänwa, jupax nukt'arakitänwa. Jumax estudiañamawa, aunque janis munkam ukaxa sasa. Ukatpi examen nax luraraki, uka campo tuqir mantarakiyätxa, ukanpi na estudiarakiyäta. Ukat na ukat estudiasxas, ukat graduasxarakiyätpi uka tuqitxa. Uka universidad graduasipta, uka jumanaka kuns luraptaxa. Jumanaka trabajañxay munaptaxa, ¿no ve? Uka qullq gastapta. Tatamanaka sacrificas, ukat jumanaka akan qullq ganasinxa, yanapañxay munapta tatamanakaruxa. Ukatpï na mä empresaru mantarakiyätxa. Na trabajarakiyätpï. Lunesachi, martesachi, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Nax, kunas na, sin, na lunesat domingokamaraki trabajayätxa. 7 horat chika arumkama nax trabaja. Walpin nax trabajarakiyätxa. Janipï samarkarakiyätxa. Ukan trabajo, nax walpin qullq ganax sarakiyätxa. Uka empresa, uka jefexakixa, jupax wal, nax wal trabajarakiyät, ukat wal munasitan uka jefexa. Dueñjama, ukham nax trabajarakiyätxa. Ukat sueldoxas juk'at juk'at jilxataskarakïna. Na ukhamat qullq'imäxa. Na ukat alaxa. Na utax alasï sasa. Ukat awtrak alasi, ukham nax amuyayäta. Mä amigox wali suma utjana. Uka cuartelanpi jikxatarakiyät uka amigox. Ukpi jupax uñt'asipxarakiyät. Uk mä uru trabajaskayät uka jupax jawsanit mä uru. Jupax mä empresariorak irpi. Uka pirámide satänwa. Akan utjiti. Jupaw situx, uka material alanim ukat jumax aljarakim sas. Ukanipku. Walja qullqima invierta. Uka material alasasti. Jupa uka depositar imam sipi. Ukatpi wachtat, yaqrak, ukham alañapa, qawqha supaymi. 3000 dólar, 4000 dólar, ukham jupax inviertiñapa. Jupax invitañapa. Ukham akham jumax wal qullq ganasma sasaxa. Ukham siti akana. Aka pirámide utjiti. Janipi munkayäti nayraqapachaxa. Jupax walpi, juma Andrés, uka 3000 dólar jumax. Wal jumax jilpin ganät sasaw narux sitäna. Na ist'asasti, jupax nar convencirakitänwa. Uka urupi na uka trabajoxti janiwayxarakta. Jefe, akhakamakiw sarxä, chao sas. Kawkharuma sara. Jupa, uka pirámide ukaru sara, janiw ukaru saramti. Jumar janiw walt'kätati sasaw sita. Na millón, millón dólaranak ganax sasaw sarakiyät juparu. Ukat na mistuniwasin. Ukunasti uka empresa fracasanixa. Kut'anxätaw sitänwa. Jumax jutxäta, jumax kut'anxät na katuqaskämaw sas. Na juma sum trabajtax, ukat jumarux katuqakïmaw sasaw sitänwa. Ukham sasaw jupax sarakitän, kunasas kutxäta, ukax katuqaskämaw sas uka empresana. Pä mararakiw nax trabajayäta. Tataxasa, mamaxasa, jilaxa, taqpach familiaxa. Na taqpachpi jupanakar aparakiyäta. Uka jilapa trabajiski ukatxa. Jupanaka yanapt'apxarakitayna. Jupanaka trabajkarakïn nayampi. Janipi khitis namp trabajañ munkiti. Khitis nax invitpachätxa. Ukatpi amigoxanakaru nax invitarakiya. Jila, amigoxanakas waljanirakïnpi. Jisk'at jach'akamapi wali amigonirakiyätwa. Nax kunats walja amigoniyätxa, na wali service umañ muniriyät, umirirakiyätwa. Nayax estafadoraraki. Jan wali jaqi. Ukatxa. Ukham sapxitu nax ukat kunsa amuyayätxa. Ukham parlachitu ukat na mä urux nax millonario sayasra. Nayarux killkatsipxitani. Narux sa mayt'itay, mä patakaksay, sasa sapxitan. Ukat nax suyt'am, suyt'am sasaw nax sarakiyäta. Pä mara trabajta. Nan amigonaka q'alpacha. Ukat amigonak sarkitan. Pax estafadorataw Andrés, jupanakax lunthatapxatam. Pati jawsanitam jan katuqätat sas. Na jaws katuq, jaws contestapxit janipini, jani khitis contestarakirikituti. Akam bullying, siski akan colegion sapxixa bullying sapxixaya. Janipi khitis narux iyawskarakitänti. Khititi nar amigo irpkitan. Uka kullakapa jiwarakïna, jilïr kullakapa. Na uñjasaw nax amuyarak wasurkama. Junto manq'apta, mayak jiwxäna. Jupa wali tawaquskarakïna. 28 maran ukhamakïnwa. Maya urut arumatak jiwatäxa. Ukat nax wal lup'irakïta. Kunatsa aka wal qullqi ganaskañax walit janich wali. Na jani sum gankarakiyäti, uka jiwatata, ukat nax amuyarakiyäta. Jani walïkiti akham jakañax. Ukatpi nanaka uktijaniwa, uka pä mar pasxasan. Na kamsitansa uka jefe, nayra jefexaxa, kutt'anim, na uk amtarakiyäta. Ukat nax wal p'inqasirakiyät, kunjamara kutt'irist sasa. Ukat nax kirasirakiyät, utaxaru kirasxayät. Tataxanaka wal llakisirakïna. Jupanaka ikikik, jupanakax llakisirakïnwa. Na ukham uñjasiyäta, ukat llakisirakïta. Kunatra akham jakan uta manqhanist'antatakisti. Ukat tatapanakax atintiskakis nax ukham amuyasiyäta, uka. Ukat yaqha empresa taqiri sarta. Ukaru empresaru mantarakiyäta. Kunapachasa? Akan kamsapxisa. Khititix iwki. Uka empresa Fonire. Mä empresa funeraria. Ukan jefesti, uka empresansti, uka jupax telanak apnaqarakïna. Uka jefepi, uka Estados Unidos, uka China tuqit jupax telanak alarakïna, barco tuqi apanirakïna, jupax walja alarakïna, jupax ukpi ch'ukurakïnxa, isinaka taqikun aljarakïna, ukat jupa wal qullqi ganarakïna. Uka qullqi aljasa. Ukat jupax yaqha thaqharakïna. Uka funerariasti walikispawa. Jupax uka autonak alasax, uka panqara artificial ukampi jupax importarakïn uka China marka tuqita. Walja jupax. Pi autorux sum pillchupxarakiyätxa. Kunasat, uka artificial panqaranakampi wali sumpi nanakax k'achacht'apxarakiyätxa. Ukax jumanakar ami waltx ganan, janich wal ganan. Yaqha empresanakax aliq autoki, janiw ukham nanakanjam suma adornatäkarakïnti. Wali phuqha, panqaranakan pillcht'ata wali suma, igualaki precionaka. Mä kawkïrs munasmax, kunawsatix mayni jiw ukkhaxa, kawkïrs mayi, waliq, jan wali autokchi, janiw ukhamäkitixa. Uka jefe empresa, wali qullq gananciasaw na amuyapxay, ukatpi jupax alaraki. 10 bus uk alarakïna. Mayax wali karuchixay uka. Mayat gankanxa, uka tilatxa, ukaru invertirakïna uk q'ala. Ukatpï naya ukaru mantaskarakiyätra, kunas nanxa. Ukanax sum panqaranak pillsuña, wali sum adornot'añ ukham, ukanpï nan trabajojänxa. Ukatwa jumanakax kamsapxasmas, nanakax puyripta, janich puyripktxa. Kun lurapachat uka empresanxa. Kunats na uk sapxsma. Ukat nanakax uk fracasapxta. Ukat na fracasapxta, ukat akhankaraktxa. Jan ukax natix ganiriskayät, ukax jani akhankiriskayäti. Uka empresa funerariaxa, jupanakax asxarxapxänwa. Uka nala machaq empresa, ukham suma autompi, wali sumachaxa. Uka empresa funeraria, jupanakaw wal nuwasipxän, ukat mayarukipï. Ukat nanakaps uñstapxayät, ukatxa mayninakax asxarxapxänpï. Kun lurapx, jupanakax taqpachaniw juntasina. Jupanakax taqpach. Jupanakax hospital tuqiru. Jumanakax jan uka empresa contratapxämt sasa. Jupanakax wali qullq pagapxa. Ukatpï, ukarupï nanakax fracasapxarakiyätxa. Uka fracasxasasti, wastata, na empresa thaqhaskarakiyäta. Yaqha empresar mantasasti. Wastat, nayax wastatpï fracasarakiyätxa. Kunats nax fracaspachätxa. Na wal trabajirakit chacha hasta wali alwat arumkamaraki trabajiyäta. Trabajaskasasa, empresanakarusa, kamacharakpacha. Taqini parlapxara. Uka joven Andresasti, jupax wali suma trabajiricha, wali humildichaxaya. Jupax puyrinita janich puyrini. Puyrinita janich puyrini. Puyriniw sapxänxaya. Janiw ukhamäkänti. Na kawkharuti sarayät ukaru fracasayätwa. Uka naw sum ganaskayäta. Uka namant ukat fracasawayxa. Uka jefeskun taqikuna. Ukat na, uka walikiskiw. Kanwa, ukat pasxän, uka tiemponaka uka fracasawayxarakiki. Janiw jupax puyrkänti. Yaqha mayni empresarma, janir namantkayät ukax wali sumäskänwa, namantayät ukkhaxa fracasxarakïnwa. Jupax llawintxarakïn empresapxa. Yaqha empresarurakiw nax sarañ munayäta. Ukat mä uru mä cuñadaxaw sarakitäna. Jumax yaqha empresa jan thaqxamti. Jan trabajkamti. Jan yaqha empresar sarkamti. Jani jumatakïkita uka empresata. Jan trabajir sarkamti yaqhataki. Jumat kawk sartaxa, jumax fracastawa. Na jani amuyañ puyrkayäti. Na trabajaskayät. Na jani puyrkayäti kunjam lurañsa. Na ist'ayät, pastor uksupar ist'arakiyäta. Jupax estudiañ munarakïnwa, trabajañ munänwa, jupax q'al fracasarakïna. Ukat kuns jupax, kuns khitimpi sikisinxa, Jesucristompi jupax qhispiyat katuqarakïna. Kunarti jupax katuqkän qhispiyasiñ. Nayrax jupan pensamientopi aparakïnxa. Qullqi ganaski, mundurjam jakaskasa. Ukhamänxay nan pensamientoxa. Walikhamakiskan, janipï fracasaskakiyät, fracasaskakiyät. Kunartix jupax salvación katuqkän, khitis irpstu. Kunatix jiwasax salvación katuqtan ukaxa, Tatitupi jiwasan jakarakixa, Jesucristo jiwasan jakaraki. Jan walikchisa. Y seminarior mantaraki. Ukat seminario mantxasas, Tatituxa irpixnaqi. Mä pueblo humilde. Pax mä uka predikirirakiw qalltan, Tatitun arup qhanañchiri. Janiw inas manq'añanikchinti. Jupax Tatitupi jupampinxa, jupar uywarakinxa, irpnaqaraki. Jupat kun katuqaskan Tatitu, Tatitup jupar bendicirakina. Uñjañasatakixa, kunayman jan walt'äwixayutixa, pero kunawsatix Tatitumpitan, Tatitupi taqi kun solucionaraki. Payaya kastaxa, primero, wali sum, janir katuqka salvación, wali sum trabajini, ganani, wali sum sarnaqan ukhamaxa, ukhamaxaya, yuwaspachpacha sarnaqayatanxa. Jan ukasti fracasokipi purinirakina, fracaso, fracasoki purinina. Kunawsatix jiwasax salvación katuqtan, khitis jiwasar irpstu, Tatitu jiwasar irpstu. Ukhama jutaraki, problemanaka jutaraki. Kunayman jan walt'äwi juti. Fracasksnas ukhamaxa amuyasixa. Ay, janiw walikiti, janiw kunas utjkiti. Kunas resultadoxa, diferentexaya. Taqi kuna solucionata, resolvisxaraki. Tatitu trabajiskaraki, jupapi pueden jist'araskaraki. Ukapi mayjäxarakixa. Jumanakax ukhamaraki, kunjams uñjapxta. Nayraqataman kunjamasa, walikixayaw, nax purxawa, akham luraxa. Ukham sasax amuyaptaxa, ukham chuymam mar, jumanakax irnaqasipta, nixay. Jan ukax pastor uk suparjamacha. Jupa kunasatix salvación katuqku ukhaxa, Tatitur, jupax uka lupi apanukusa, Tatitur katuqasaxa, Tatitu irpaskitu, ukapi wali sumaxa. Amén, hermanos. Jichhaxa, purinirakinpi pä pastor aka Bolivia markaru. Uka pastor Pactintu, upaxa yuqch'apar, uka warmipan tataparaki purinina, uka Santa Cruzan. Kun tatapaki uka Chukiyun, uka jumanaka ist'aptaxaya, jumanaka participtat seminarioru, jupapi uka aka La Paz markar visitaskarakstanxa. Uka 10 de febrero ukaxa, uka 11, uka Odabol ukhana. Jupapi conferencia churaskarakin uka Universidad Odabol uka tuqina. Jumanaka ukar participapxtati? Khitis amparaytapxamcha? Yaqhipanakax trabajipxaktaxaya, ni sarapktatix. Juk'akipi utjarakina. Kunastix uka Odabol tukuyxasas, uka arumpachpaxa, uka Iglesia Generación de Fuego uka tuqinwa seminario lurasiskarakina, seminario bíblico uka. Ukar jumanaka participapxta, jumanaka ampara aytapxam khitinaka suma ukar sarapxta, ukaru mä k'itakipi, uka Odabol universidadanxa phisqakinpi, uka Generación de Fuego 10. Mayninaka kuns lurapxtax, jumanaka ikipxtati, kuns lurapxtax. Chikata kawkinkasipkayatasa. Kawkhankasipkayatasa. Uka pastor, uka Rusia tuqi markan pax encargatawa. Walja pastoranakanipxtanwa. Corea markanpi 200 iglesiaraki utji. Yaqha país, 100 jila iglesianakaraki utjixa, walja ministronaka. Jupanakax uka taypit mä phisqa, suxta, ukapi pastor principal ukanakar. Ukapanaki yaqhap continentenak encargat ukarakinpi. Jupapi, uka jutki ukaxa, uka continentenksi, uka Rusia tuqinkarakiwa. Jupax wali jan jaya markat jupax puriniwayax, jupax viajkäwikirakipi. Jupax ukatpi Tatitun arup qhanañchasa. Akar uka rabinopi jutaraki, uka rabino de Israel, uka Jonataniskixa. Uka participarakinpi uka campamento Argentina tuqiru. Uka pastora utjkana, uka juparu atinti, jupar atintiskisaxa. Uka reunionuruxa, ukatpi jupax compañasinka. Uka misionero Israel, uka jani jupax compañañ puyrkänti. Jupax uka encargado Rosijamaxa. Ukatpi jupax compañanirakinxa. Argentina markaru purinipxarakin. Uka campamento Argentina purinkasax. Ukat jak'akixay aka Bolivia markaxa. Jak'akipi. Ukat ukankaskarakipi wawapasa, yuqch'apasa, allchhipasa. Ukatpi jiwasarux visitawarakistuxa. Uka pastorasti, jupaxa wali ch'amaspapi aka tuqir puriñapaxa. Ukat nanakax invitapxarakiyät. Kunatsa, a ver, uka 10 hermanok sarapxt, kamisakispas ukaxa. Jumanaka invitapxtat familiamanaka. Janixaya. Familia, jumanakpachpa jan utapktat ukat familiapa utaspati. Ukatpi jupax predicarakin Tatitun arupa. Jumanaka uka video uñjaptaxa, Generación de Fuego ukat uñjaptaxaya, ukat ukanpi qhanañcharakin Tatitun arupa. Domingosti, uka salón minero, ukanpi culto luraskarakita, culto especial jiwasanakax luraskarakita. Uka hermano Caranavi, Chulumani, Cochabamba markatpach purisnipkarakinxa. Ukatpi uka pastoraxa domingo tardex aka iglesianpi kunas lurasinxa. Khitinakas participapxtan paraytapxama. Juk'anakirakixaya participapta. Domingo chikatas kawjankapxarakiyätasti. Jilanaka. Aka 3 horas ukawa pastoraxa akankaskarakina, conferencia matrimonio ukpi churaskarakina, jumanaka ukpi jumanaka pirtipxtapi uka jach'a bendiciona. Khitinakati participki uka, kunats jupanaka jachäna, jupanaka arrepentisipxana. Na, kunats ukham jakpachäta. Kunats ukatpi aka matrimonioxax sarnaqixi sas. Uk ist'asapi jupanakax jacharakïna. Walpin ukax nanakarux yanapapxarakistux jiwasanakaruxa. Ukat arumasti, uka seminarioxi ukaxa. Uka juk'ampiki juk'itaki puripxarakïna. Na wal llakisirakiyät. Jumanaka Biblianïpxtati, thaqtapxamcha. Jumanakax San Mateo thaqtapxarakima. San Mateo qillqat thaqtasipxama. 22. Katupxtati. T'aqa mayat nayraqataru liyt'añäni. Jesusasti ukatxa yaqha uñstankana jupanakarux yatichäna qallti sarakïna. Diosaxa reinopanxa kunapachatix mä rey yuqapar casarañataki fiesta lurki ukhama sasina. Jupanakax janipi entiendiñ puyrapkina. Uka parábola tuqipi jupax parlapxarakina, ukat jupanakax puyripxarakina entiendiñ. Ukat kamsisa, Diosan reinopax kunjamatix mä rey yuqaparu casarañataki fiesta lurki ukhama sasina. Fiestxay, lurixa casarasiñ fiestxaya. Jumanakar fiesta gustaptamti? Jumanakar fiesta gustaptamti? Ukna. Nayra ukham ch'amakan jakas. Wal thaq tuqusipkäna. Chasti, cha Tatitun salvación katuqaspas iglesia tuqinxa. Wali fiestaxaya, ukhamaxaya. Wali sumaxaya, wali kusisita. Nayraqata kunjam sumanak jakapxan, uka ch'amakan jakapxayatan. Uka ch'amakanxay fiesta lurasipkayata. Uka kusisitapxayataxa. Tukuyxasasti. Wali jan walt'äwinaka. Yaqhipa bañon vomitaskan ukat, taqikun manq'ki umki uka. Wal munaskaskwa tasa bañoki ukar qhumt'ataxaya, waljani ukham jakapxaraki. Yaqhipanaka callenrakpï waynanakna waljuñ, callen hasta jaqusisipki, umasipki, akansti wasuru nanaka parlapxarakitpï kunat jimtru. Aka Bolivia markan wali droga wali alto por cientopi consumo, wali jilarakipï aka Bolivia markana. Kunats nanaka yatipta, kunats yatipta uka régimen penitenciario ukatpi, ukatpï nanakaxa averiguapxarakiyät, sinti jilapiniwa lurapxaraki. Ukat waynanakax kuns luri, churunakax, wali jupanakax tinkuyañaruw puripxi. Taqi kunayman vicio, umaña, walja jaqinakapï, waynanaka pirtitarak utjaraki. Akanxa fiesta. Kuna fiestaw sisa? Casarasiña. Khitin wawapasa? Rehén wawapa. Kunjams uka rey fiesta lurpacha. Kunjams jupax lurpacha. Kunjams wakiypacha, amuyap. Jupax medio precio, qawqhapinirakïpacha, jupax ispacha. 1000 millón dolarapachati. Uka wankitixa. Pollo Copacabana, Cochabamba, kunampispas. Kuna pollos utji. Pizza, uka wankitpi lura, ukar wakt'ayasasti, jupax invitaski, a ver, uñxatañancha. Kimsa liyt'añani. Uywatanakapampisti casarasi fiestaru jawsayata jaqinakwa jawsayani. Ukampis jawsayata jaqinakax janiwa jutapkiti. Juma anchhita, jumanakar fiesta gustaptam sapxsmaxaya. Yaqhiparani gustki, cambiaptati. Jumanakar fiesta gustaptamti. Fiestan kun suyapxtan. Taqikunaxay preparataxchixa. Sarañakichixay manq'iri. Uka fiestaru, uka rehén yuqaparu. Ukarupi, janipi ukaru invitar sarasax, janipi iwasax, iyaw sañasakipï para simaña. Ukat kamsis, khit uka invitatana kamsis sisa. Jupanakax participapxit, janich participasipx. Kunats uka jaqinakan participakpacha. Jumanakax fiesta gustit sapsa, janich gustapktamxa. Jumanaka ikiñakch munasipktaxa. Aka kunats jupanakax jan sarkana. T'aqa 4. Yaqha uywatanakarakwa wastata khithana, jawsaniñapataki sapxamaya, niyawa manq'ax wali suma wakichata, suma wakanakasa, lik'i uywanakasa kharitawa, taqi kuna wakichatawa, casarasisikaraki jutapxpan sasa. Jupi, taqikunapi wakiyatäxarakïnxa. Jupanakax jutapxañaparakïn uka rehénpi, yuqapampi, jupanakax ukar disfrutapxañapänwa. Kamsis ukatxa, phisqa liyt'arakiñäni. Jupanakax aka casarasiwirusa, jupanakax invitatäna, versículo phisqa liyt'añäni. Ukampis jawsayatanakax janiwa ist'asipkänti, mayninakax yapuparu, mayninakasti aljañasiñaparu sarapxäna. Mayninakasti uka uywatanakarux katuntasinxa jiwayapxänwa. Jumanaka amuyapxam jilanaka. Reyex kun suyanxa, jutapxam akaru. Jupanakax umasa, manq'asa, thuqusa, wali kusisita uka fiesta lurañ munäna. Taqiw kusisitapxäta sasa. Jupax wali sum wakichïnxa. Jaqix, jupa invitad jaqinakax puriniti, jupanakax janipi, jupanakaxa, kunjams luraski, janiw jupanakax purinkänti sixaya. Janiw jutapkänti. Kamsis phisqanxa. Ukampis jawsayatanakax janiwa ist'asipkänti, mayninakax yapuparu, mayninakasti aljañasiñaparu sarapxän. Kunats jupanakax uk irnaqäwipar sarxapxäna. Jupanakax janipi, jupanakax kuns amuyapxänxa. Jupanakaxa, uka irnaqäwina jupanakatakixa más importantex sas. Kunas jupanakatakix importante ukaxa, yapuchaskasa, jupanakax qullqpi ganaskarakïnxa. Jalasipxänwa, kunti munapkäna, manq'añs uk lurana nicha. Ukat reyex taqi kun wakïxäna. Jan kun lurasa. Kun luraspa, solo manq'añapaki, umaña. Khitimpis jupanakax disfrutarakispa. Khitimpisa, reyimpi. Uka reyimpix, mä khititas, na Andrés Lima, mä Andrés, kawkhans jakta. Mä Ciudad La Pazan jakta. Rey. Mä rey. Juma wali sumarkita, chinjamarkita, suma ukham parlas, parlas. Uka waljamisa, wali suma jaqirakisa sas. Aka yuqaxa, jupaw casarasiskaraki. Jumax ukham aruntaraki. Ukham uñt'asis yaqhanakampis. Antes apsusiñan mä foto, recuerdoña, khitimpis foto apsusi. Reyimpi, ukham wali qhumantata. Wali sum foto apsusi, khitimpi. Reyimpi. Khitimpisa. Uka principipampi. Khitirus invitani. Khitirus invitani. Uka coreano invitanim. Jupa wali suma jaqichaxaya. Amigo japstxaya. Uka trabajo con ella. Uka ministro kawkhankpasa. Khitis uk recomendani. Reypi. Khitis kuan jiwan ukaxa. Ch'usaski, khitis walispa. Khitirus ukaruchani. Khitir. Enemigoruchan khitirucha. Enemigorutan uka familiaruch uchani. Familiaruxay uchanixa. Amigoskasa. Familiaskasa. Uka lugararusti. Uka ministronaka, alcaldenaka. Uka jefe de empresario, estado. Khitis ukaruchani. Khitis ukaruchani. Upa hermano Marcot uchani. Uka hermano Marcot uchani. Japan utchitixa. Jupa menosprecichituxaya. Uka trabajopak jupax irnaqaski. Khitirus uchani. Familiapachi, amigopachi, ukaru uchani. Ukaru uchani. Akaru usax. Uka negociopachi, ukanak irnaqäwipanakan jupanakax sarnaqas. Kunas jupanakax, kunarus uk lurapxi. Kunas trabajapxi. Para manq'añataki, sumäkañataki, ukhamaxaya. Jumanaka kunas trabajipta. Uka madrugadat sarapxta trabajiri, chika arumkama. Jumanaka domingompach trabajiptaxa. Kunas trabajipxta. Suma manq'añataki, wali kusiñataki, disfrutañataki, ukatakixaya. Uka rey kamsisa taqikunaw lurataxi, solamente manq'añamakiwa. Fiesta, reyimpi. Taqikuna lurataxi. Jupanaka kuns pinsi. Uka negociopachi. Reyisti, kuns muni. Nayaw wakïta, jutam, jumax jutit janichuti. Jani jutkis. Janis walikitixa. Ukati Santiago jani wali, jani walikit. Ya wal ley lurataxiwa, uchataxiwa, kawkhankaptasa. Uka heladonak aljaski. Uka filmación ukanak luraski. Uka Copacabana. Uka grabaski, ukanak luraski. Ukham trabajisipki. Rey siski, jutit janichuti, jani jutkiti. Mayampi, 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 mayampi insisti. Ukat kulirasiwa. Kunats nar molestapxista, janiw sarkati, janiw nax sarañ munkti. Ukatpi nuwarapxarakïnxa. Uka mensaje, ukanakar jiwayapxarakïna. Uka reyisti, ukat kulirasirakïnwa. Ukatpi jupax soldadonak khitanukurakïna. Jupanakax q'al nakantaysapi q'al t'unak antutapxarakïna. Tatitu wakiy, kuns wakiypacha? Kunas wakiyata? Taqikuna. May kutiw juti uka visitaxa. Janiw yattanti. May kutiw juti. Juti. Khitirus juti. Siervoparu. Fiestaxaya. Ve, jutam. Jutam ist'iri. Uka chuymamas. Taqikuna. Familiamanaka, amigomanaka. Taqikuna. Jumanaka juntu manq'apxäta. Reyimpiwa manq'apxäta. Kuns kamsis jaqixa. Kamsis, jutit janichuti. Jani jutkiti. Hermanonakasti, ukat iglesia preparapxta nanaka, kuns lurapxta. Yaqhipax, wastat sarañasti sasa. Jiwasanakax visitaskas, viajiskasaxa, juk'ampi, kunas wali importantexa, ukapi Tatituwa, siervopawa, jupax Tatitun arup compartin, ukat jupar invitaña. Jiwasa. Janipi jupanakax salvación intintipkiti. Janipi intintipkiti, khitis intintkitixa. Jachasipki, maysisa, perdón, perdón, maysisipki. Jiwasanakax yatiskasa, jiwasasti, Jesucristo q'al jiwasar q'umachawayxsta. Kunarus juti, Jesucristoxa, juchanakas q'umachasir, uk yatiptaxaya. Yaqhip jaqinaka, janipi yaqhipanaka uñt'apkiti, yaqhipanaka maysisipkakiw perdón. Uka jupanakaxa wali condenacionampi jakapxaraki. Ukatpi iglesia campamento mundial waki sarañani. Promociones invitante, ukat sara khitaña. Ist'asaxa. Ukatpi Tatitun siervopat ist'a, ukat Tatitu trabajirakini. Presencia, taqikuna, pansa, danzanaka, wali suma programaranaka, wakt'ayata, uka Argentina, wali suma manq'añana. Jumanaka manq'aniwaptati, wali sumaxaya, wali sumaxaya. Taqikuna, wali suma. Taqikuna, kunayman presentación, taqikuna uka luratara ist'askasas. Ukapi Tatitu Jesucristo evangelio. Kunats Jesucristo jiwawayi. Jiwasan juchanakas qhispiyañataki. Jumanaka janiw, jumanaka preocupata. Jumanaka jiwapxañamanu. Ukatpi Jesucristoxati jupaw apxaruwayxaraki, taqi juchanakas q'al q'umaki antutawayxarakistu. Ukat uk ist'asasti, wal jaqinakaruki qhispiyañ katuqana. Tukuy, kuna chuymampis jutxani, kuna chuymampis Bolivar kut'anxani, mayja, nayrja participaskas. Ni walïkti, ni juchararätwa. Taqikuna. Kunayma asxarasa. Kutt'asinxasti, Tatitu, nayampi. Jupaw irpaskitan, jupawa irnaqarakini. Yaqhip jupanakaxa uka tuqixa katuqapxarakini. Qhispiyaña. Wali suma esperanzampi kutt'aniraktanxa. Jichhürusti wasitat'añäni. Uka Génesis qillqata 7, 1 t'aqa. Uka Génesis qillqata 6 liyt'arakiñäni. 1 t'aqa. Uka Génesis qillqatas, kunapachatix Tatitux jaqinakan sinti jan walinaka lurapxäna uñjäna ukkhaxa, ukhamarakit jaqix ñanqha lurañanakapampiwa amtaskatapxa. Yaqhipanaka jiskt'asipxaraki kunas diferenciax mä iglesiampi, maynir iglesiampi, janti igualakisti, kunjamarakisti saw jiskt'asipxarakina. Kunas diferenciapacha aka iglesiasampi, maynir iglesiampi. Kunasa base jiwasanxa, jiwasanakaxa predictanpi. Kuns yatichtanxa, uka aka versiculpi yatichtan. Uka Génesis qillqata 6 t'aqa 5 ukampi yatichtani. Wast'at jiwasax liyt'añäni, kamsisa. Katupxtaxaya, Génesis 6 t'aqa 5. Kunapachatix Tatitux jaqinakan sinti jan walinaka lurapxatap uñja ukkhaxa, ukhamaraki jaqix ñanqha lurañapuni amtasipxatapxa. Uka Tatitu uñjiw siwa, khitirus uñji jiwasaru, jiwasanakaru uñjstu chuymasaru. Jiwasaru uñjasasti, janiw jiwasan kunasa, kunas utjkiti. Jiwasaru uñtasasti, nayax trabajstxaya, nax khamul, nax wali sumxay lursas, ukham amuyasipcha. Na ofrendaraktsa, diezmaraktsa, ukham sacrificioraktsa, apoyaraktsa, ukham lursas. Kuns uñjix, khitirus uñjixa, khitirus uñj Tatituxa, jiwasanakaru, jiwasanakaru uñj. Kunas jumanakan utji. Tatitux uñjänwa jaqinakan jan walt'äwikiwa utjäna aka uraqin. Kuntix jupanakax lup'ipkäna chuymap tuqitxa, jan walt'äwinakakiwa jupanakat misturakïna. Uka diablo engañi, jiwasaru sum uñjayistux. Jiwasanakax defectoniw, jiwasar engañistuwa. Mä ukxay lurstaxa, ayudaraktsa, ofrendaraktasa, sacrificaraktasa, akhamararaksa, jumax aguantarakta, ukhamxay engañistu Satanasax. Kunjams nax amuyastxa, kunas faltita. Nax ukham luraraktsa, uka walikiskaraktsa, ukampi Satanás engañistuxa. Chhalwasti, jiwasar kuns uñjstuxa, kuns jiwasar uñjstu, kamsisa, jiwasaru, jiwasan kunas utji, kunas mistu, jan walt'äwikiwa. Mä uru mist, qhipura mist, ukhamati? Janiwa. Sapüru, sapüru mistu, jan walt'äwi jiwasata. Ukpi jiwasanakax yatichtan. Nayatxa, janiw kunas mistkit sumaxa, jan walt'äwikiw mistu. Uk sapürusa, jan walt'äwikiw mistu. Ukatpi yatichixa. Janipi niw nayanx iyawsañaxäkiti. Satanasax kunayman jiwasarux engañistuxa. Kunayman jan lurañ, jan walt'äw lurañanakakiwa. Uka aka Génesis qillqata kamsisa uka 5 t'aqanxa. Jiwasax uñjastanxa. Faltaskam, walik kamakiskaraktsa. Walik luraskaraktxa. Tatitux wal narux agreditan sas, ukhamxaya. Nax wal agrat sasaxa, jay amuytaptaxa, ukhampi. Naxa walja yanapstxa, yalja apoyarakstxa. Naxa jan walistxaya, walikisktwa. Jumanakax amuyapktat janiw walxa. Kunjamas ukax, hermanonaka, jan waliwa, janiw walikit, equivocatapxtawa. Tatitux uñjiw chuymasaru. Jiwasan jan wali lurañanakakiwa mistu. Ukatpi iglesiasaxa, jiwasax yatichtana. Jumanakax janipi, jumanak pachpat creepxañamati, jumanakaruxa. Challwanakax, jumanakax, askita, kun mä ask'itaksa, nax walikxay lurstxa sasa. Ukatpi fracasapxañänixa. Ukatwa, uka Génesis qillqatanxa, 6 t'aqa 5nxa. Kunas mistu, jan waliwa, jan walikiwa, jan wali lup'iñanan, jan wali lurañanki mistu. Ukham kusisipxasmati, sufriptaxaya. Uka jan walt'äwinaka purina. Kunayman ch'axwäwi, kuliraña, nuwasiña, ukatpi, uka maldad, uka tuqiw nuwastanxa. Ukat kunastixtan, jan walt'äwiki mistu. Inútil. Janiw kunaktsa. Janipi jupanakax, jupa pachparu confiasipkanitix. Ukatpi nigansi jupanakaxa. Tatitutpi katuqapxarakinixa, Tatitun arupa. Amén, hermanos. Ukat jiskt'apxam, kawkïris diferenciaxa. Misión Buenas Nuevas, uk yaqha iglesianakampixa. Kuna diferenciapachasa? Jiwasan iglesiasasti, yatichtanwa, kuns yatichtan. Jan jiwasat kunas mistu, jan wali lurañanakakiwa jiwasa chuymasata mistu. Ukat jan jiwasarux confiasiñasäkiti, jiwach pachparu. Ukatpi uk apanukusawa, kuna sumaskpasaya, suma ideaskpasaya, kuna pensamientoskpasa, q'ala uk apanukusa, katuqaxa, janiw nat katuqkata, nayatix katuqaxa, janiw walïkaniti. Q'alas kuns jan waliruw tukuyaxa, ukat janiw nayarux iyawsayasiñaxäkiti. Jan ukasti Tatitun arup katuqañaxawa, Tatiturakiwa trabajani vidaxan. Amén. Uka Génesis pasxasasi, kamsis uka pä qillqunxa. Kamsisa. Uka jan walt'äwi kunam jan kun, uka, hermanos, kamsira ukham sarnaqaspasti. Sumras parlixa, uka chuymapast jan walt'äwinakaw chuymapan utji. Ukat Tatitux kuns jupax khithanixa. Ukatpi uka diluvio khithani, ukat q'al jupax destruyirakina. Ukatpi uka diluvio jupax khithanirakina. Taqpach jaqinakaru, maynikiwa, Noé, aycha uñjatañäni kamsisa. 7:1, uka qhipatsti Diosax Noerux sarakïnwa, taqi jaqinak taypinsti juma sapakiwa naya munañaxaru sarnaqtaxa, uka layku jichhaxa familiapampi arkar mantam. Aka Noé ukas janit, jupas janit juchachaskpachäna, sumäqipachanti. Jupax juchanirakïnwa. Uka Noé jiwasjamarakïnwa. Jan walt'äwini, jan wali lup'iñani, jan wali lurañani. Tatitu kuns uñjäna. Kuns uñjix kamsisa. Juparusti justo uñjarakïna. Janiw khitis mä justo utjkiti aka uraqinxa. Jiwasax juchararätanwa. Uka Noé ukax jan walt'äwira jaqirakïn sarnaqäna. Tatitux kuns uñjäna Noé ukaruxa. Chuymapanxa justo, justo jupar uñkatarakïna. Kunata. Uka Noé. Uka kamsis, uka Génesis, uka jalja, 6 t'aqa, 5 kamskis ukanxa, kipka. Nax janiw walïkti sän Noex. Janiw nax ukham jakañ munkti, jupax saraki, jupax arrepentisirakïna. Janiw nax kunjam sarnaqañ munkti ukham jakkati, nax arrepentisiwa. Kuns jupax luri, ist'asa, Tatitun arupa, jupax aceptarakïnwa. Ukpi Tatitux uñjarakïnxa. Kuns uñjän Tatitu Noé ukaruxa, uk uñjänxa. Kuns uñjäna. Jupax uk negasin pensamientopa, jupax arrepentisirakïnwa. Jichhatx. Natix nay pachpach amuyasixan muñañaxar sarnaqax janiw walïkati. Nan amuyutakix inas walïchani, pero ukham sarnaqkirist sasaw jupax saraki. Jupax q'al negasawa, arrepentisisawa. Nax Tatitutak katuqäxa sasawa jupax amuyarakïna. Uk Tatitux uñjäna. Jupax kamsisa. Jumaxa justutawa sasa Tatitux uñjäna Noeru. Kunjams uka alaxpach markar mantsna. Khititix jan juch luras sarnaqamsa janiw ukax walïkiti. Khitis jan juch lurani. Kunjams alaxpach markar jiwasax mantsna. Jichhürunakax jaqinakax kamsisa, Tatitur iya creetsixaya, congregasip iglesiaru, jan cometiskas pecadonaksa. Jan maldad luraskas, ukarupi jupanakax mantañ munapxi. Ukhamxaya, janiw ukax utjkiti, janiw uka tuqix mantksnati Tatitun alaxpach markaparuxa. Jiwasanakan chuymasan kunas utji maldad, jan wali luräwi, sucio ukhamätanxaya. Kunats Tatitux jispach Noeruxa justutawa. Jupax jan juchachasitapata. Kunats varón justo jupax san Tatitux Noeru. Jupax arrepentisïnwa, jichhata. Janiw mayamps nayan pachpar amuykäti. Nayax jichhatxa, janiwa naya pachparu sarnaqkäti, ni pensamientoxarusa. Jani sum intinskta, Tatituwa naru irpnaqitani, Tatituwa irparakitani. Na Tatitu kun siskitu uk katuqarakixa. Ukat sarakïnwa, Noé, Noé, chachas justo. Noé, nayawa tiliwi apayanixa. Taqpacha jaqinaka aka uraqin jiwani sasa. Na jumaru munsma. Jumaru. Jumanakaru. Jumanakax arca lurapxam. Kuntix jumax jist'kata nan arujatxa, ukat mantam. Uka arcaru, ukaru jumax katuqata, ukaru jumax katuqapxata salvación. Amén. Uka taqpach jaqinakasti, uka mundun jakaskasasti, jupanakax amuyapxän janiw kuna jallus kunas purinkänti aka lupichixaya sapxän. Jichhüru jallu puriniti, hermanonaka? Jallu puriniti? Janjamaki purkänti jallu. Mä pastoraw sapa. Juman problemanaxa. Jumanakax instrumento Tatitu. Amén, ukham, aleluya. Seminarispaxas tapxtxaya sas. Tatituxay jawsapchituxa sasa, nanakax sapxaraki. Ukat pastor wal kulirsa. Jumanakax instrumentip Tatitu. Nanakax amén, aleluya sapxata. Janiw ukhamäkiti, jumanakax instrumento del diablo pxtawa sasa. Uka diablo. Uka guapo, hermoso, ukhamaxay diabloxa. Chuyman. Ukat säna. Pastoraxa. Mä chuymarux mä palabras mantkit Tatitunxa. Tatitun arupa mantaspa uka, mantan uka, ukapi. Juman pensamientonaka jumarux apapxta. Ukat nanakarux tuqipxitana. Janiw jumanakarik sutisipksma. Jumanakax jan llakisipxamti. Janiw jumanakax, janiw jumanaka diablopktati. Ay, pastora sarakisa instrumento diablo. Janiw ukhamäkiti. Nanakaru sapxitan ukham sas pastoraxa. Jawsasaxa. Jutam. Ukatsti seminaran jawsasas jutapxän ukhaxa. Uka iglesia tuqin. Jumanakax yatiqapxamñamawa. Jumanaka iglesian jilapxañamawa. Instrumento de Dios, Tatitun arupa katuqasa. Uka diablon irnaqirinakapax sarapxam sasa. Janiw nanaka yatipkayati kuns lurapxäxa. Kamsas uka Tatitun siervopaxa. Nanakax kunapxt sapxisa. Siervo de diablo ukap. Iglesian pä siervoqa, Tatitun siervopa. Tatitun arup katuqaska siervox jilaski. Jupax qhanañchani. Ukham jupax yaqhip, khitis siervo iglesian crisirakixa, siervo del diablopi jilaskarakixa. Ukax kuns luran uka, ukax q'alpi destruirakina. Jupanakax q'al jaljas, jaljasaw jan wali. Q'al jupanakax. Janiw, janiw. Pä siervoxay jilchayakanxa. Jumax siervota, kunat siervotasa. Siervo, Tatitun siervopata jan ukax diablon siervopatacha. Diablon siervopastax saram. Pastor, nanaka yatiñ munapxta, yatiqañ munapxta, janiwa. Siervo del diablo saram. Ukham nuwasipxani. Jumatix ukan lup'im katuqta. Janiw Tatitun arupax juman irpnaqkatamti. Nanakax katuqañ munapx, janiwa. Tardixiwa. Janiwa, tardixiwa. Jiwasanakas, jiwasanak mayiskas. Ist'añ munapxtati, ist'añ munapxtati. Chamanaka ist'añ munapxtati. Jumanakax testificapxit sawsan. Pastor, jichhakamasti nanakax pensamientox arkapxarakta. Nanakax Tatitun arkiripapxtas ukham amuyasipxayät. Juman arumist'asasti siervo del diablo sipkatätwa. Janiw nax diablon siervopañ munkti, jan ukax q'al destruyix sasa. Janiw nan chuymax katuqañ munkti. Tatitun arup katuqañ munapxta, Tatitun arupa chuymaxaru. Ukham sasaw nanakax jupar sapxi. Ukhamati. Jumanaka kamsapxam seminariopäpxasma ukhamaxa. Ukhamati. Yaqhipax janiw, janiw jupar jakañ, kunjamti jupa munki ukham jakañ munaraki. Chat uksarux arrepentisipxasma. Tatitun arup katuqaña. Ukat nanaka sapxta. Ukat pastorax walikiw, ukhamax. Jichhat uksarusti, jumanakar yatichapxamawa. Janiw mä arusa mantkanti, janiw mä arus mantkanti, janiw mä arus mantkanti, chuymasaru. Jumanaka arrepentisasti, jumanaka negasisasti, juma apanukus uka pensamientomxa, Tatitun arup katuqañ munapta, na jumanakar yatichapxamawa sasa. Amén. Na ukat wal kusisirakiyäta. Nayraxa sisk'achi, pero wali achpi ist'arapxarakiyätxa. Nanaka ist'añ munapxayätwa. Ukat cuaderno apsupxta. Lápiz apsusasti. Bolígrafo apsusasti. Jichhürutsti. Ist'am. Tatitun arupaw trabajini. Amén. Kunasa. Kunasa. Janit yatipkta. Kunasa akaxa. Bolígrafo. Jumanaka janiw walïpktati. Tatitux siw cuchillowa. Kunasa? Cuchillo. Kunas akax, hermanaka? Cuchillo. Cuchillo. Tatitu kamsis aka cuchillo sixaya. Cuchillopachati. Kunas akaxa? Cuchillo. Cuchillo sixaya. Ukat pastores. Tatitus siw cuchillo akax sas. Nanakar jiskt'apxitän akham sas. Kuns ukat nanaka amtapxtxa. An nayrasti, na amuyayätwa. Na kuns amuyayätxa. A, uka bolígrafoch. Bolígrafochixaya. Ukatpï fracasaraktxa. Ukat na jan walt'äwirux purta. Na ukat walt'aqisiwayarakta. Ukat nax uka siervo diablo uka jilaskarakiyäta. Ukat nax wal arrepentis. Janiw nax ukham jakañ munkti. Kamsis Tatituxa. Cuchillo siwa. Pastor, cuchillo. Cuchillotakaxa. Jumanaka luqiptaxaya. Seminaristanak kunas akaxa. Seminarista kunana kamsapxtsa. Cuchillo, pastora. Ukham siw Tatitun arupaxa. Jumanaka lukupxtawa. Aka kamis cuchillonis bolígrafochaxay. Ukatsa, kunas akax sawachtat jiskt'apxitu. Kunas akaxa, cuchillo. Kunas akax, hermanonaka. Tatitux siw cuchillo sixaya, cuchillowa. Amén, hermanos. Ukham nanakax yatiqapxaraki. Aka Tatitutix cuchilloski, cuchillowa. Tatitun arupaxa chiqawa. Noé kamsisa. Janjamki purkanti. Ukatpi jaqix kunjam samuyan, janiw ukhamäkanit sänxaya. Kuns jaqix luraskanxa. Tatitux ukham apanix, diluviotan sas. Chuymamanakax jan waliwa. Jumax ukham pensamiento jaktaxa, jan wali. Juman jan wali luräwinaka. Ukat Tatitux sänwa. Jumanakax arrepentisipxam. Ukanak apanukusa, uka lup'iwimanaka. Tatitun arup jumax katuqam. Uka tiempon. Janiw purkanit sasa yaqhix amuyarakïna. Kuns luraskanxa. Tatitux sänwa, taqi jiwarani, taqi jaqi jiwarani, kuns jaqi luraskanxa. Jupanaka umaskana, jupanakax kasisipkana, fiest lurasipkana. Jiwchhüru jaqi kunjams luraski, fiest luraski, carnaval festejaski, casarasiski, kunaymana igualakwa. Akham chuymama jakan ukax jan waliru purini, fiesta. Umaskasa, jan wal luraska, negociaska, fiest luraski. Janiw igual. Noex sänwa, janiw nax jiwañ munkti, nax janiw walïkti. Janiw nax amuykti, jallus puriniñapxa, pero kamsis arumaxa, diluvio purinini, uka q'al jan wal lurawani. Mä wawanak jutapxam, Sem, Cam, Jafet, jutam. Tatitutaki lurañäni arca. Jumaka warmipax sänwa, kamisarak ukham sätas arca lurañ luqitacha, a ver, ukham alaxpach uñtamcha. Lupiskiw, juma kamachtasa, kuns lurta, kunch umantata. Kamsas Noexa, jutam, jutam, warmi jutam, wawanak jutapxam, nayax, nax kunjams jakayätxa, nayar iyawsasa, nay, ukat fracasawayta, q'al jan wal lurat'awayta, ukat wal t'aqhisiwayta, chax ist'apxita, Tatitux siwa. Janis ukhamäki, janis jallus purkani. Tatitux kamsis, jallu purinsixay. Kuns lurañasaxa. Kuns lurañasaxa. Arca lurañasawa. Arca lurañasawa. Warmipa, wawapanakapa. Kunawsa tukuyxa. A ver, waschat uñxatañäni. Kamsisa. 7 uru phuqachasipansti jallu walipuniwa purintxäna, uraqantasti 10, uraqasi payiri phaxsisti 17 uruwa saraqarakïna, Noesti uka pachaxa 600 maranixänwa, uka kipka uruwa manq'ankir jach'a qutanakaxa jalsunapxäna, pallana alaxpachasti jalluxa walipuni purinirakïna. Ukat jaqix kamachansa arnaqasipxänwa. Taqi jaqinakaw jiwarapxar. Khitinakas jiwapxäna? Taqpach jaqinakaw jiwarapxäna. Khitikis jan jiwkänti, khitis jakänxa. Kamsis 13. Ukapacha ururakiwa Noé arkan mantäna Sem, Cam, Jafet yuqapanakapampi, warminakapampi, kimsa jiwchapampi, yuqch'apampi mantapxarakina uka arkar. Uñja, amuyataxan janjamaki jallupurkaniti, jan ukasti Tatitun arup ist'asawa, jupanakaxa arkar mantapxarakina, uka familiapa Noé ukar. Ukanawsti jallupurinïn ukkhaxa, waschat uñjatañan. Kamsisa, 17, jallusti 40 uru purïna, juma alto, wali altoxänwa, uraqpachata. Ukat ukanakasti jilarxarakïna. Ukansti, ukhamaraki, manqhata amsata wali umapinïnwa, ukat arkax ukaruwa tuysuwayxarakïna. Janipï taqpach khitisanapa. Jupan chachikatanaka sarta. Wali amsaruraki mistupxäna. Walja jaqinaka jiwarapxarakïna, wararipxarakïnwa, jan walt'äwinakana. Familia Noé, kunjamaskansa. Arca de Dios uka manqhan kun lurasa. Jupanakax tuysupxaraki. Wali. Juk'amp jallu, mä, juk'amp amsaru, uka arca manqhan wali segurun. Uka Génesis uka. Jumanaka Lot uñt'apxtati, uka sobrinopaxaya Abraham ukan. Kunasatix Abrahamat, tiyupat separasiway ukax kunjamsa. Uka Sodoma Gomorra tuqinkänxaya. Sodoma Gomorra, uka jan walt'äwinaka, jaqinakänxaya. Kuna jan wali luräwinaka. Uka jiwayan. Wali jan walipinïn uka lugarax. Ukan jakaskäna. Khitis ukan Lot ukapi familiapamp jakarakïna. Tatitux ukat uk apsuñ muni, uka fuego jan, uka mensaje, uka angelanak khitharakïna, uka Lot ukar khitharakïna. Lot, Tatitu khithanini, nina, aka q'al destruin sas, jan waliw q'añuwa sas. Ak q'al t'un antutañ muni. Diosax muntamwa. Niwa. Khitirus muni. Taqiniruwa munaraki. Tatitu muniwa. Taqpachaniru. Saram. Mistum. Kuna, janir nina purinkipana mistum san. Uka markasti jan waliwa q'añu, jan walt'äwinak wali juchachasirinakawa. Ukat Lot ist'asasti, ratukirakiwa, khitirus vistir saranxa. A ver, liyt'añ. Génesis 19, 19. 14, ukatsti mistusin Lot saränwa, uka khitinakatixa phuchhapanakampi casarasiñäkäna, jumanakaxa mistupxam, sarapxam, aka uraq Tatitux q'al t'un antutani sas. Ukat, uka, y jupanakasti, jupanakax burlasirakïnwa. Ukatpï Tatitun arup jupax qhanañchasaxa, q'al t'un antutan sasa. Pä yanunïna. Kamsapxänsa jupanakaxa, Asueroxasti, luqhipachawa sasa. Kamisaranasti jawayasti, isixa, autoxa, negocioxana. Kamisara sarasti, lukupacha aka suegroxaxa. Akan qawqhamar akan awtan trabajta ayunta, jan uka uruy arumanax trabajta luqhipachati. Sartamaya, janiw walparktati, suegro. Ukat jupanakax burlasina. Kamachans ukatxa. Uka esposapamp wawapanakamp jupanakax, uka Tatitu mensaje nunakitkan ukanaka apsuwayxarakïna. Kamachis ukatxa. Ukat ninax q'alpin t'unjarakïna. Namanakar mayiskt'apxäma. Khitis uka Sodoma Gomorran jakänxa. Khitis jakän ukana. Khitis ukan jakana. Jan wali jaqinaka. Jan wali luririnaka. Uka adulterio lurir jaqinaka. Kunayman wali q'añun uka markaxa. Uka juchapanaka taqit jiwar mayiskt'apx. Uka maldad ukanakat jupanaka jiwapx taqiti. Jupanaka taqit jiwi. Janiwa. Tatitu wakiwa. Jupanakarux uka wakiyanwa. Jupanakax janiw creyipkänti ukatwa. Lot ukax, Lot chachax parlarakïnwa, saraw, sarxañäni, sasaw säna, tullqapanakaru. Kuns jupanakax chuymapar amuyän, niw ukhamaki, jupanak pachpar, jupanak piensawin, ukarukira. Uka q'ala ninanakampi uka. Ukat jan walt'äwiru puripxän q'ala t'una, Tatitux ukat khitaniñ muni. Uka nina khitaniñ muni khitirusa, kawkharusa, La Paz markaruki, La Paz, Viacharucha, Cejarucha, khitirus uk apañ muni. Umana, kawkharus uk khitañ muni. Nayaru. Nayan chuymaxaru. Jiwas pachpar amuyasiski, walikras lurasktxa. Aka chuymasarupi q'al destruiñ munixa. Aka anchisaru. Jani walik katati. Ukat. Mistum. Juma pachpat mistum. Jumax fracasatawa. Amén, hermanos. Ukatpi uka familia Noé, jupanakaxa katuqapxän Tatitun arupa. Walja jilanakarakiwa aka La Paz markanxa. Walja hermanonakarakiwa. Jupanakax salvopxi. Jupanakax katuqapxän. Jupanakax si salvo. Ukatsti, jupanakax jakasipkaraki. Janchipan jakasipkaraki. Kuntix uñjki jupax, ukhamaw jupar confianza, jupa pachpa pensamientop tuqi akana. Khitinakas uka diluvio khitisapixa. Uka juchanakanïki ukaruti. Uka malakaranaka khitirusa. Khitinakatix jupanakan pachpa. Jupanakaw q'ala. Umax apiw q'al tukjaway. Uka Noé jan walirakïna. Kunayman jan walipï, kun munas janchirakïnwa. Jupax ukat negasisawa. Janiw nayax juk'amp confiaxät naya pachparu, pensamientoxarus. Ukatpï Tatitun arup katuqarakïnxa, ukat nax katuqä Tatitun arup, Tatitun arup. Ukatpï jupax aptarakïna, Tatituwa, jupax qhispiyatänwa. Amén, hermanos. Kuna jallus purinpan, kuna juk'amp juk'amp purin, ukat juk'amp juk'amp amsa. Taqi jiwas chuymas pensamientor kumis. Taqp jiwasax ukham apañ munta, kuns munta. Aka jan wali lip'iwinaka kunayman munirinaka. Jupax pensamiento negasisawa, jupanakax katuqarakïnwa. Tatitun arup, jupax Tatitun siervopawa, amén. Chayurusti, jumanakasti, jumanak, uka chuymar markatuqapxam. Uka Génesis qillqatana 6, 5. Kunawskamarak jumanak aka chuymamar confiatasti. Aka pensamiento jiwasanki uksti. Jichhürusti, jichha alwasti. Jumanakax negapxam arrepentisisa. Jiwasax ist'añäni. Tatitun arupak katuqañäni. Ukatpi jiwasaru apta. Tatitu apstan jiwasaru khitisa, jumanakaru. Aka, jupanakar aptas. Jupanakax wal irnaqapxarakina. Aka último tiempo tuqinxa, pastorax kamsansa. Última tierra Israeliwa. Israel. Jupanakani creepkitixa. Kunjams Tatitux jupax predique mä rabinor. Jupax máxima autoridad uka Israel markanxa. Uka rabinusti kamsisi. Nax estudiantit pastor uksupar. Pastorux yatiwnayan juk'amp jila Biblia. Jumax yatichiti. Nax juman estudiantimät sasa. Ukat uka Israel markpachawa qhispiyatana. Uka Tatit apti mä siervo aka tiempona. Uka evangeliox wali sumawa. Ukat jilanaka, hermanonaka, jichhanaka, Tatitun arup ist'asaxa. Jiwasax evangeliotak jakañäni. Jiwasanakaru Tatituwa irpsan. Kunjam Tatitu bendistan jiwasaru urañäni. Tatitu ch'armasti, jumar yuspagarapxsma. Jumar ist'asa. Noé kunjam sarnaqäna. Jupax sarnaqarakïna uka jaqinakampi chika, ukatpi jumax uñjarakiyätawa, jan walt'äwi, jan wali mistuwinaka, ukatpi q'ala t'una antutañ munarakïna, ukat iliw khitanisa, ukat Noé jupax arrepentisïnwa, janiwa nayax pachparu amuyañaxaru sarnaqkäti sasa. Ukat nana amuyuxansti jan waliwa. Janiw nax entiendkti, nax khitirakïts. Janiwa nax jan walt'äwir puriñaxakiwa. Jan wali sarnaqäwir. Ukatsti jan fracasast, q'ala fracasata. Janiw naya pachparu sarnaqañ munkti. Ukham arrepentisïna. Ukat Tatitun arup ist'asasti, jupax sararakïna, jupax ark lurarakïna. Kunawsatix diluviox purkän ukkhaxa, jupax Noex salvatarakïnwa, wawapanakampi, esposapasa, jichhürunsti, Tatitu jiwasanakampi trabajañ munarakiwa, taqpach jiwasanaka aka La Paz irnaqirinaka, taqpach Bolivia markaru, jiwasanakaxa arrepentisisa, jan jiwas pachparu sarnaqasa, jan ukasti Tatitun arup katuqasa, juparu uka evangelio irnaqasa, aka Bolivia enterpach yatiyañataki, Tatitun suma jach'a irnaqäwipa, aka La Paz hermanonakarupi jupax usañ munarakixa, aka Bolivia markaru, ukatpi gracia, uka salvación churawarak, jiwasar churawarak, kuna riquezanakachi, salud, familiasata, wawanakasata, negocionakachi, jiwasanakasti, aka evangeliotak jakañasataki. Ukat jichhärux Tatitu, jumax bendecirakim taqpach jilanakaru. Jumax irnaqarakim, jupanakarux aptarakima, uka Tatitun wawama yuspagaranipxsma. Amén. Esa mañana ya anuncio. Sí, hoy es carnaval, ¿no? Desde ayer empezó. ¿Verdad, no? Carnaval. En el mundo, gran fiesta. Entonces, los hermanos creo que quieren, ¿no? Quieren visitar su familia, su pueblo, o compartir con su familia. Por eso, en la tarde, culto de la tarde no hay, ¿no? Culto de la tarde no hay. Más visitando su familia, sus conocidos, pueden compartir, ¿no? Luego, cuando visite, no pelee, ¿no? No pelee. Siempre visitando, llevando en su mano algo. Luego visitando y compartiendo la palabra de Dios, el corazón de Dios. Algunos hermanos, sí, visitando luego también desea que reciba la salvación. Sí, entonces, pero más importante, mucho desea que reciba la salvación. Por eso, ¿tiene pecado? ¿O tiene pecado? Así ya pregunta. ¿Tiene pecado? ¿A dónde va? Tú vas a ir al infierno. Maldito sea, así luego ya predica. Creo que usted no va a predicar así, ¿no? Aunque no abre la Biblia, mucho más mejor. Sí, transmitir el corazón de Dios. Aunque con familia disfrutando, comiendo en un restaurante, más importante por la fe, ¿no? Dios está conmigo, ¿no? Aunque yo no predico directo, Dios sí o sí va a trabajar por la fe. Transmitiendo, Dios sí o sí va a trabajar en su familia. Anuncios, ofrenda decidida para la compra del inmueble en Achachicala. Sí, hermano, los hermanos podamos orar, ¿no? El sobre limón en el alfolí es para la ofrenda decidida. Atrás, cuando ellos saliendo, y tenemos alfolí. El sobre color limón, exclusivamente para compra del terreno, inmuebles Achachicala. Entonces, hace tiempo eso informamos, los hermanos están orando, también decidiendo ofrenda decidida. Ese lugar, varios hermanos no participan culto porque muy chiquitito, ¿no? Además de alto, también de otro lugar, cuesta acá Painil, porque no hay campo, es. Entonces, Dios nos permitió ese lugar, por si estamos orando. Antes de viajar a Colombia, conversamos, ¿no?, con el dueño. Entonces, quiere hablar con calma después de volver de Colombia. Entonces, pronto con el dueño, sí, conversaremos, ¿no? Y oramos, ¿no?, para que Dios trabaje en su corazón también. Pido, ¿no?, los hermanos. Luego, por la fe, esta vez nosotros este año queremos arrancar, ¿verdad?, ¿no? Trasladando de ahí un lugar más amplio, queremos predicar ese el evangelio para que llegue más familia, nuestra familia, más personas que no conocen todavía el evangelio. Luego, otro anuncio. Tenemos la 18.ª, ¿no?, convocatoria para los nuevos seminaristas. Entonces, en Bolivia ahora grandemente Dios está trabajando, abriendo. Necesitamos fundar iglesia. Entonces, más ministros, más evangelistas, más ancianos, más diáconos, ¿no? Necesitamos. Ahí también estamos convocando los seminaristas. Y pido oraciones para que puedan ingresar. Invitamos a participar al CLF, ¿no?, que se realizará en Santiago de Chile desde 10 al 12 de marzo, con el pastor Moon Bom Shin de Corea del Sur, de Corea, va a visitar un expositor. Luego, pastor Daniel Ho de Perú, ahí va a compartir, ¿no?, evento CLF en Chile. Luego también campamento de inglés. Estamos invitando a los jóvenes hermanos. Luego otro, taller de verano, campamento de inglés y danza para jóvenes en Santiago de Chile, ¿no? Como explicamos, ¿no? Campamento de inglés y danza en Chile. Invitación al Congreso de Líderes Cristianos a Atlanta, ¿no? 10 al 13 de abril. Entonces, los hermanos quieren participar, CLF Atlanta. Casi 1000, ¿no? 1000 pastores del mundo van a reunirse. ¿Sí? Cada vez realizando CLF en Nueva York, en Estados Unidos, y más de 1000 pastores, líderes del mundo participaron. En esta vez el lugar cambió. Atlanta es, por eso, 10 al 13 de abril, Atlanta, primera semana, ¿no? Luego en segunda semana hay también en diferentes ciudades, hasta turismo está preparando Estados Unidos, los hermanos por la fe, intentando, podemos avanzar, participar. Invitamos, ¿no?, a este CLF. Luego, invitación al Congreso de Líderes Cristianos en Los Ángeles, 17 al 20 de abril. Primera semana es Atlanta. Segunda semana, turismo en diferentes ciudades, ¿no? Luego, Los Ángeles, 17 al 20 de abril, Los Ángeles también pueden participar. Inscripciones abiertas a la Escuela de Teología, Good News Theology School. Mayor información, Evangelista Emilio. Ahora está otra vez inscripciones, ¿no? Está muy cerca. Por eso, rápido, ¿no? Los hermanos consultando puede inscribirse. Tenemos estudio bíblico con Pastor Ospan, ¿no? El Evangelio San Mateo, durante un año ya terminó San Juan, ¿no? Un año, ya gracias a Dios así transmitimos en toda parte de Bolivia. Entonces ahora nuevo estudio, el Evangelio San Mateo, desde anterior semana ya transmitimos a través de Cristo TV, el canal. Entonces aquí dice, ¿no? 9, perdón, los martes 7 de la noche, los sábados 6 de la tarde. Cambió, era el miércoles, ¿no? Entonces ahora el martes 7 de la noche, el sábado 6 de la tarde por el canal Cristo TV, nivel nacional. También canal satelital también está transmitiendo. ¿Sí? Entonces los hermanos pueden promocionar, que escuchen, ¿no? Y siguen ese canal, Estudio San Mateo. Ya, todos los jueves a horas 7:30 tenemos la predicación dominical con Pastor Ospak, transmisiones en vivo a través de Facebook, YouTube, y aymara y quechua, y con traducción también por internet, por Facebook, YouTube, los jueves. Entonces, ahí entrando ustedes pueden ver, ¿no? Las prédicas de domingo, ¿no? Pastor Ospak. Luego, además, aymara quechua, ¿no? Está en traducción, los hermanos pueden usar, evangelizar. Luego, los hermanos que deseen y hallado la gracia, pueden depositar su ofrenda en el alfolí, indicando que el sobre es para la iglesia de Cochabamba. Iglesia Cochabamba compró un terreno centro de Cochabamba, pero poco falta devolver. Entonces, en esa obra los hermanos también pueden participar. Entonces, cuando pone alfolí, a eso yo quiero participar, ¿no? Ofrenda para compra del terreno de Cochabamba. Si luego también otro, tenemos la venta, los últimos calendarios de la Misión Buenas Nuevas está en librería, los calendarios, ¿no? Aunque está el nuevo año, ahora febrero, que poco tarde, pero ese puede regalar un calendario regalando. En el calendario tiene los eventos, ¿no? Los eventos, actividad de la misión. Luego mostrando, preguntando, mientras explicando eso como el evangelio era evangelizar, puede evangelizar. Esto, buenos materiales, calendarios, los hermanos pueden conseguir en librería. Los hermanos que nos visitan por primera vez y tenemos aula del evangelio. Aquí nosotros, nuestra iglesia, tenemos también, no solamente cultos para los nuevos o primera vez está invitando, visitando, están esta mañana, o puede levantarse la mano. Primera vez, por la invitación de mi familia. Ah, primera vez. Ah, tiene vergüenza. No, sí, no se siente vergüenza. Puede levantarse su lugar. Puede levantarse su lugar. Para que conozca, ¿sí? Ya, aplauso, ¿no? Sí, está bien. Sí, muy guapo, ¿no? Todos son muy guapos. Entonces los hermanos, cuando vean, pueden saludar, ¿no? Saludando. Luego también, sí, preguntando cómo está, puede compartir. Y luego último, terminando esa reunión, tenemos culto, terminamos cultos, reunión grupal ahora. Entonces, en nuestra iglesia tenemos reunión grupal. Las casadas se reunieron siempre en esa zona, ¿no? Las casadas, ¿no? Luego los casados, esa zona. Sí, tiene que dar espacio, ¿no? Para que no moleste. Casados, jóvenes, luego estudiantes, tercera edad. También podemos reunirlos, reunión grupal. Luego los que llegaron primera vez pueden ayudar allá arriba, ¿no? Aquí, primer piso, preparamos aula del evangelio. Ahí algunas preguntas o también desea preguntar algunas cosas, ¿no? después escuchar la palabra. Entonces los hermanos, terminando todo, puede guiar aquí primer piso, aula del evangelio, para que puedan escuchar. Luego, hoy día, ¿no? Hay ceremonia de entregar certificado de graduación, ¿sí? Entonces, de escuela teología, ¿verdad? Entonces, encargado evangelista Emilio, invitaremos. Sí, buenas tardes, hermanos, hermanas. Y hoy, ¿no? Por la gracia de Dios, vamos a hacer la entrega, ¿no? A los alumnos graduados, ¿no? Ellos han cumplido 2 años de estudio. Son 22 materias. Y en verdad estamos muy, muy agradecidos a Dios, ¿no? Porque a pesar de las dificultades, también de las situaciones económicas, pero estos alumnos de la Escuela de Teología Buenas Nuevas de los Estados Unidos, y nos han brindado también las clases virtuales, ¿no? Entonces, aquí de La Paz tenemos como seis graduados de la primera promoción. Claro que al inicio iniciamos con 22 alumnos, ¿no? Pero en el camino han ido abandonando también, ¿no? En este tiempo queremos y también animarles a esos alumnos para que nuevamente y puedan tomar las clases. Entonces, como primer alumno, vamos a invitar al alumno que ha cumplido, ¿no? Los 2 años calendarios con las 22 materias, ¿no? El hermano Freddy Chávez vamos a invitar y va a hacer la entrega aquí el director de la Escuela de Teología Buenas Nuevas de Bolivia, el pastor Andrés Lim. La Escuela Buenas Nuevas, la Escuela de Teología Buenas Nuevas da certificado de graduación, febrero de 2023. Se certifica que Rómulo Freddy Chávez Navarro ha completado todos los requisitos para graduarse de la Escuela Good News Theology. Es por esto que se le otorga este certificado de graduación. Entonces vamos a dar al director. También invitamos a la estudiante Rosa Eulalia Maldonado Ramírez. También la Escuela de Teología Buenas Nuevas da el certificado de graduación, febrero de 2023. Se certifica que Rosa Eulalia Maldonado Ramírez ha completado todos los requisitos para graduarse de la Escuela Good News Theology. Es por esto que se le otorga este certificado de graduación. Su esposo, su esposo, su esposo. Su esposo, su esposo, ¿sí? Diácono Martín. Porque marido, esposa, uno era uno. Sí, también invitamos a la estudiante Patricia Vilca Chipana. La Escuela de Teología Buenas Nuevas de los Estados Unidos da el certificado de graduación, febrero de 2023. Se certifica que Patricia Vilca Chipana ha completado todos los requisitos para graduarse de la Escuela Good News Theology. Es por esto que se le otorga este certificado de graduación. Va a hacer entrega al director. Sí, invitamos también a la alumna Flora Marleni Machaca Pilco. La Escuela de Teología Buenas Nuevas de los Estados Unidos también certifica a la alumna Flora Marleni Machaca Pilco. Quien va a hacer entrega de ese certificado es el director. Muchas gracias, hermano. Muchas gracias, felicidades a los alumnos graduados. Sí, todos los hermanos también pueden inscribirse, ¿no? Ese Good News Theology School va a ayudar la vida de creencia. Luego, ustedes son siervos de Dios. Luego, la misión también, ¿no? Hoy día, desde hoy día, nombramos, ¿no? 12 evangelistas. Entonces, era seminarista Juan Carlos, que está dirigiendo en la iglesia de Oruro. Luego, seminarista José Poma, desde hoy día, ¿no? Nombramos, ¿no? La misión Buenas Nuevas, son evangelistas. Entonces, los hermanos también felicitando para que puedan predicar fuertemente el evangelio. En caso de evangelista solo nombramos, ¿no? Desde pastor anciano hacemos posición de manos, ¿sí? Por esto, sí, desde hoy nombramos, ¿no? Evangelistas. Luego oren, ¿no? Porque necesitamos más ministros, siervos para Bolivia. Sí, muchas gracias. Entonces ahora reunión grupal terminamos, hermanos.